cakap lam nuraka. Ci peubuet. Meunyoe kheun dosa ka lheueh, bèk lé tamah. Bak mita raseuki nyan geuban cara nyang dari tajak nyang geubri rahmat lé Allah geutanyoe beuh geupeuampon dosa. Reuncana jak bi bu aneuk nafakah nyan bèk neupiké hana pahala. Na pahala. Allah taperingati lé geutanyoe di sinoe malam nyoe. Bèk neukira sia-sia. Oh, meuseu kadang na ban ka hias mewah that, na si komen-komen nyang negatif, nyan teutap na. Peue negatif? Tak peue-peue habéh péng, na peue ria mantong. Nyang geuteupeue sapeue that, nyan nyang pat ngon guni, ngon jarom cok guni. Tacok bah. Boh keupeue gak tudoh gob ria. Gak bisa menuduh-menuduh orang sembarangan. Han jeuet tanyoe suuzan keu gob. Nyoe keuh nyoe leubeh keu peugleh até. Até peugleh teungku. Lam até gleh nyan teubiet nyang gét-gét. Tapi seumangat keu ureueng keureuja. Seunang teuh. Ya, meunan. Alhamdulillah. Seudeh-seudeh lôn tuan nyang ka u likot mi. Han jeuet lôn jak. Sakét lôn. Tapi awak nyoe hana beungèh cit keu dek aja laén, memang sakét. Tajak rumoh sakét. Ikheun dilèe ureueng, nyan meunyo tatem teupat nyan masalah jih. Aku peugah malam nyan bèk teungku istri, kan jih sakét. Pakai hidup pun sakét. Hai nyan iradah Allah Subhanahu wa Taala. Karena Allah tidak menghendaki, ya mana? Meunyo Allah hana geukehendaki, hana jadi buet beuna-beuna lé. Nyoe keuh meunoe, sebagai yang Allah ini yang terbaik. Ha, nyang kadang-kadang karu gampông kan? Na gampông-gampông nyang dawa sabe-sabe panitia. Nyan, ka nyoe ujeuen lagèe lôn peugah, ka peugah malam nyan, sampai peugah, cit ujeuen. Lagèe balek wai deh. Kan? Kita nyang ka lheueh tausaha, meunyo ka geubri ujeuen lé Allah, kenapa kita harus marah? Inilah iradah. Nyoe keuh lagèe nyoe keputusan Allah. Belajar menerima yang terbaik dari Allah, apapun pemberian Tuhan, nyan gèt keu geutanyoe mi. Ha, meunan. Meunyo meunan udép, insya Allah, ya, semuanya geutanyoe aman, nyaman. Ya. Ya, no problem, tidak ada masalah. Nah, masalah sapeue pih. Ya, meunan yang berbahagia, ya. Seunang até mantong tajak bak teumpat nyang gèt, ka geutuléh pahala. Ka geutuléh pahala nyoe. Bunoe uroe ka geutuléh pahala lé malaikat, kareuna niet teuh malam nyan deungoe dakwah. Toh nyang gèt-gèt nyang gaya rezeki geutanyoe. Pane beutôi mandum mantong peugah lôn pih manusia. Nyang jeuet peulajaran nyang gaya rezeki geutanyoe. Ya, meunan syik berbahagia. Ka jadeh tajak, geubri siplôh konten. Nyan bak buet gèt. Na sidroe pancuri, ini ya cue kaméng gob. Nyan teuh malam tanyoe tapakat dua deh, hai sabe-sabe pancuri kan. Enteuk tacue kaméng popular, tacok kaméng nyang gèt rayeuk badan. Nyang sekitar 3 juta mangat tabloe. Pajan tacue, enteuk watèe ureueng ka meusapat meunasah. Nyang ada keureuja buroe teuh. Meuseu na meunan, na meunan, kan? Peue ka geutuléh? Hana geutuléh lom. Nyoe beda niet gèt ngon hana gèt. Geupeugah lé malaikat, "Ya Allah, peue lôn tuléh nyoe?" "Bèk tuléh lé, kadang hana jadi lé niet nyoe." Ya, ka ijak, "Ya Allah, ka ijak nyang mandua ai. Lôn tuléh keudeh?" "Bèk lé tuléh, ijak, ka ijak, trok keudeh, meunan ulèe keunan." Ka ijak. "Ya Allah, ka bak weue." Bèk tuléh lé, barô bak weue. Kadang-kadang teuk bèk grok kaméng teukeujot jih kai oh na jadi. Keupeue tatuléh? Jih ka leupah tatuléh. Sabab tulisan malaikat hana pakai-pakai skipoi. Hana payah ya delete atau hapus kembali, ndak ada. Jadi kemudian, ya Allah, ka icok. Ka ihue. Mampu geupeugah-peugah lé malaikat, peue hana geuteupeue, Allah geuteupeue. Nyang jaga tugaih droe, nyang meulapor lah. Nyan watèe ka icok, nyan barô. Putôh, trap geuputôh, sang geutuléh. Kiban tameudoa uroe-uroe. Man dua droe malaikat jeuet keu saksi nyan, na ureueng meudawa teungoh. Na ureueng meudawa di akhirat? Na. Nyan soe peugah? Geupeugah lé Nabi bak Saidina Ali. Nabi geupeugah lé Jibril. Uroe dudoe na nyang meudawa, ngon Tuhan nyang meudawa. Kana keuneulheueh nyan, bèk tamong nuraka. Kiban meudawa, nyoe pat gata cue kaméng gob, nyoe pat. Ha. Nyoe pat catatan. Dua droe malaikat lôn menyaksikan buet gata. Ikheun lé ureueng, "Ya Allah, lôn biasa deungoe watèe lôn mantong di donya jih, meunyoe dua droe saksi nyan cacat hukôm." Jadi ubena malaikat rupanya saksi semuanya, walaupun tidak menulis. Dua droe nyang tuléh, nyang tuléh. Bèk salah-salah. Nyang dua droe tuléh nyan. Malaikat Rakib, apa tu? Atid. Wa inna alaikum lahafidhina kiraman katibin. Ya'lamuna ma taf'alun. Nyang dua droe. Geupeugah laén lé Allah, saksi. Wal malaikatu yasyhadun. Kiban meudawa lom. Brat lom tameudawa, bumoe ék saksi. Nyoe bumoe nyang droeneuh duek, nyang lôn duek, ék saksi. Wa qalal insanu ma laha. Yauma idzin tuhadditsu akhbaraha. Haleue deh. Ya. Bak soe talakée tulông. Hana jeuet tapakée peungacara di akhirat. Soe peungacara di akhirat? Ya, maka hati-hati udeb dalam donya nyoe. Bék roh geutanyoe ureuëng nyang peuleueh desya. Dosa geutanyoe sabe meutamah. Lakée bak Allah ampunan segera. Hana gleh ibadat meunyoe kon ngon tamanoe. Meunan cit geutanyoe lam donya nyoe meunyoe meudosa. Barô gleh dosa, barô gleh tuboh, akhé akan beutatobat beuna. Beuna taubat. Mangat gleh. Sabab nyoe kuto han geutueng lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka beukayém istighfar, beukayém zikir, mangat gleh até. Selanjutnya, keluarga Nabi mulia. Keluarga Nabi jroh-jroh that teuk tabicara ibu bapak. Ubé na watée dan ubé lôn peugah dan ubé jeuet lôn peugah. Malam nyoe, meunyoe ék neuduek, adak jula-jula lheueh lôn jeuet. Meunyoe droeneuh teuh ka meurasa-meurasa brat, tunyok aju jaroe sira neuteubiet. Nah, tapi bék inoe aju tunyok jaroe. Nyang meunan, hana paksa-paksa deungoe pidato-pidato, deungoe dakwah. Droeneuh neujak mangat, neuwoe beumangat, neujak rumeh-rumeh, neuwoe beumeutamah mamèh. Ladôm teuwoe mucuet muka. Trok rumoh teuh nyang lhèe aneuk miet. Peue mucuet that muka? Teulat that lheueh. Geusok lakoe, singoh bak awai kajak lom. Mandua ka rumoh. Maka jih beuseunang-seunang, ya. Aneuk muda ka lagèe nyoe karya, neukalon di peuleumah bak droeneuh. Sentiasa jak bantuan droeneuh, doa, belanja, mandum ikut bersama. Uroe dudoe mudah-mudahan bina masyarakat Gampông Tanoh Mirah dan sekitarnya meurumpok syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian kepada para sahabat Nabi mandum, jroh-jroh that sahabat Nabi. Sahabat Nabi jai that umi. Le that sahabat Rasulullah, terutama yang Khulafaur Rasyidin. Abu Bakar, Abu Bakar nyan ayah tuan Nabi Muhammad. Abu Bakar nyan murid Nabi Muhammad. Karena hana teumpat beuet palaén jameun tu. Hana pat meunoe, cit bak Nabi meunoe. Nah, tapi bèk na tanyong peue nan dayah Nabi Muhammad jameun. Nyan bèk na mita paké. Nyan bèk na tanyong. Geuseumeubeuet Nabi bak pojok-pojok meuseujid. Bak sagoe-sagoe ngupan ureueng deuk di bawah pohon kurma. Ha, bak pojok-pojok nyang geupeurunoe ureueng lé Rasulullah. Pojok nyang meunyoe lam bahasa Arab itu namanya zawiyah. Zawiyah nyan pojok. Nyang geujak nyan keuh asai dayah nyang leubeh geude. Maka ureueng nyang seumeubeuet bak dayah. Na gurèe-gurèe meutuwah nyang malam cah na geujak taho. Cit geupreh-preh trok aneuk miet untuk geupeubeuet. Karena pakon? Nyan amanah agama, amanah Allah nyan. geupeurunoe ureuëng. Ha, amanah Rasulullah, geupeucerdaskan kehidupan manusia. Amanah gurée lagée dayah. Soe-soe nyang jak beuet teuwoe sabe geutitip amanah lé gurée. Bék tuwoe seumeubeuet, walau sidroe aneuk miet, nyan jeuet teueng bak ureuëng dayah, mandum jeuet teueng. Ha, mana teungku jih peugah-peugah hana. Pane na meuga rab pageue woe. Golom iwoe ka geuplueng. Hana meurumpok ngon gurée. Nyang meurumpok ngon gurée mamandum na amanah. Nyang seumeubeuet walau aneuk miet alif ba ta sa. Nyang seumeubeuet walaupun kita ubit. Pulang ureuëng-ureuëng malém nyan jih ka brat that amanah. Nyang meunan mi ayah berbahagia. Ureuëng syiek lôn tuan nyang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, selanjutnya kepada gurée-gurée nyang alim ulama, baik ulama mutaqaddimin wal mutaakhirin, jai that ulama Allah. Ya, yang artinya yang geuanugerah ilmi oleh Allah. Ya, kawa bak Allah hana lé. Yang mutaqaddimin hana lé. Yang mutaakhirin hana lé. Soe cit tinggai jinoe ulama-ulama, ulama zaman. Ulama geutanyoe jinoe abu-abu nyang na bak dayah. Teumasok di gampông nyoe. Ya Allah, neubi gurée-gurée lôn mandum para alim ulama, terutama nyang na di Aceh, sehat badan, kuat lahé baten, beumampu sabe-sabe geudidik umat hamba Droen, ya Allah, bak jalan Droen nyang neuridai dan dicintai, ya Allah. Meudoa sabe keu gurée. Ha, bék jak pok tembok. Ha, ya, nyan berhati-hati. Terutama gurée nyang bersangkutan, nyang langsong neubeuet. Nyang hana tabeuet langsong, gurée geutanyoe. Nyan jeuet neutanyong bak gurée, neubeuet peue uroe Jumat, peue uroe Minggu, peue uroe Hamèh, pajan na neubeuet umi, neutanyong. Peue nyoe lagée Teungku Yusri peugah, gurée nyang hana tabeuet langsong tanyong ulama-ulama nyan gurée geutanyoe, jeuet neutanyong. Mudah-mudahan lôn nyang lôn peugah nyoe mi kon jak peukeulabée ureuëng lewat dakwah. Ureuëng syiek nyang meutuah nyang mulia. Salam takzim kepada gurée-gurée lôn nyang na di gampông Tanoh Mirah nyoe. Gurée-gurée para pimpinan dayah. Kebetulan Ku Hambali, rakan lôn tuan hadir juga malam nyoe, rakan kamoe watée di Arab, sapa-sapa. Geupeusapat lé Allah, trok keudeh. Abu-abu meusapat, Abu Mudi na ideh, Abu di Kuta almarhum na ideh, Abu Paya Pasi na ideh. Ya, kamoe nyoe nyang manyak-manyak nyoe seunang, karena ulama na ideh, ya, meusigoe. Jeuet tateumanyong, taduek-duek siat, tapeugah haba nyang beukhé. Abah geutanyoe na, baba geutanyoe di Raya na. Ha, lheueh angén kamoe bu baba. Ganyang yue demo, lôn yue baca peurubah. Peurubah wukuf. Hana jeuet tameudawa. Tameudawa, tameudawa ju, hana deungoe. Pokok jih lagée lôn peugah, baba peugah. Titik. Hana dawa. Ya, salam takzim kepada Bapak Geuchik. Salam takzim kepada Teungku Imum, sekretaris gampông, tuha peuet, tuha lapan, tuha tokoh masyarakat gampông nyoe nyang bersifat ayah lôn karena tuha gobnyan, nyang bersifat aduen tuha gobnyan, nyang bersifat adoe dan aneuk-aneuk nyang tuha lôn. Kemudian juga kepada adik-adik, aneuk-aneuk kamoe, ketua pemuda dan para pemuda, juga para pemudi gampông Tanoh Mirah. Terima kasih kepada panitia mandum. Dan juga kepada dinda geutanyoe Mahdi, Syiar Sound System. Ya, gobnyan sabe telepon. Nyang meunoe grip. Nam limong go telepon. Tanggong jaweueb. Beres. Kan jak? Oh, na kan jak? Maka lôn bileueng toto na lewat. Nyoe ka trok bak keunoe, nyoe ka trok rumoh sakét, nyoe ka trok keunoe, nyoe ka trok siat beurah. Ya, maka iga nyan kepercayaan masyarakat hana sia-siakan. Kemudian kepada syedara lôn mamandum nyang hadir, apakah masyarakat Gampông Tanoh Mirah atau masyarakat sekitar nyang jak peumulia acara nyoe. Terima kasih banyak atas kebersamaan geutanyoe, hadirin yang berbahagia. Nyoe tadakwah siat ni, ha, geulinyueng mandua blah untuk mendengar. Beuleu deungoe, nyang geujak geulinyueng waboh sapo, eh? Ha, waboh sapo geulinyueng kan sigeue mantong. Ya, kapakon geulinyueng dua blah. Artinya lam udeb le deungoe ngon peugah. Meutanyong lé ureueng, "Man teungku dong jai that peugah ko?" Maka niyueb ka undang niyueb peugah, bak geutanyoe kurang. Meusé teungku nundang trok keunoe hana peugah, "Lé assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh," meugeuduk di meunan. Ikheun lé ureueng, "Peue teungku kaya eu trok keunoe lé assalamualaikum ka geuduek?" Hana peugah-peugah. Memang geuyue peugah. Nyang geulinyueng dua boh. Nyang droen umi teuka peugah haba cupang di rumoh. Deungoe nyang geulinyueng ngon geulinyueng nyan. Nyang teungoh peugah. Deungoe beugöt. Hana jeulaih, tanyong. Pajan tatanyong? Watée ka geupiôh haba. Jeuet koh-koh haba suami teungoh peugah, hanjeuet, nyan hana adab. Peugah haba ngon suami, hanjeuet meulikot. Man lôn teungoh meulikot, teungoh peugah haba, meunyoe ka deuh teungoh, balek, itu adab. Bak soe adab nyan takalon? Nyan adab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah meusé teungoh neuduek atawa teungoh geudong. Trok ureuëng jak teumanyong, idong rot keue, geulayani meukeue. Gohlom habéh neupeugah haba ngon ureuëng nyoe, trok haba laén nyang dong rot sampéng. Nyoe lé geuseuleusaikan, geulantoe geupeurunoe ureuëng nyoe nyang ngiring nyoe. Watée ka habéh geupeugah haba ngon ureuëng keue, barô geubalek nyang meunan. Nyoe, nyoe. Peureukeuen geuhadab nyang meunan geupeurunoe. Ureuëng syik berbahagia. Imum syik meuseujid. Baik na hadir pun hana, saleuem takzim. Demikian pula kepada Bapak Camat hadir dan juga memberikan sambutan di keue tanyoe. Terima kasih, Pak. Imum mukim, meunan cit kadang na geusyik sidroe dua dari gampông tetangga. Bak meunyoe daerah tanyoe lôn teupeue lôn, asai na acara nyan undang gampông tetangga geusyik-geusyik, tokoh-tokoh malam-malam undang nyang kayém lôn teupeue. Alhamdulillah. Nyoe tanyoe nyang kana nyoe teungku peutheun. Pakon jih keureuja lé aneuk-aneuk muda uroe nyoe, kalon-kalon aduen-aduen gayang keureuja uroe jih. Di aduen-aduen gayang keureuja uroe jih nyang bak soe kalon, bak ayah-ayah geutanyoe jameun. Nyoe geupeusakai lé ureuëng tuha. Bék gadôh. Bék centang peureunang dalam gampông. Han kong gampông hana gét, ubak hana kong gampông di bidang agama teupeungaruh. Meuseu meukelompok ureuëng lam gampông, na peuet boh keulompok. Nyan dak tapeugét beuet peungajian pih peuet boh keulompok. Keulompok nyoe, nyoe teungku, keulompok jih, jih teungku. Meuadok-adok inan tan jeuet keu buet. Nyan biasa peungaruh politik. Ha, peungaruh bak pemilu. Ha, baik pilkada maupun pilkades. Inoe ka mulai trok-trok na. Nyoe jaga dong doh nyoe amanah bak awai dakwah malam nyoe. Wa'tasimu bihablillah jami'a. Berpegang teguhlah gata pada tali Allah, agama Allah kiban keunoe geutanyoe, mamandum geutanyoe tunduk keunan kepada ayat Allah. Wala tafarraqu, bék cre-bre. Meunyoe cre-bre sapeue hase degla, ubé raya acara nyoe mi, maka hana payah tanyong bak masyarakat. Oh, taeu mantong karinah sudah jelas. Apa mau tanya lagi? Memang deuh persatuan. Nyoe hana persatuan, nyoe hana lagi. Alhamdulillah. Terima kasih kepada geusyik, Teungku Imum dan tokoh masyarakat yang ka neubimbing aneuk-aneuk kamoe di gampông Tanoh Mirah nyoe. Mudah-mudahan sabe-sabe dalam geubri jroh lé Allah, baik donya maupun di nanggroe akhirat. Kaum muslimin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Udeb lam donya untuk ibadah. Nyoe ka tamulai dakwah. Ha, lé ulang sigoe ramé-ramé. Udeb lam donya untuk apa? Untuk ibadah. Itanyong lé ureuëng dia peugah meunan. Man berarti hanjeuet jak u blang nunggu istri. Ha, pakon hanjeuet jak u blang? Pajan na geutham. Udeb untuk ibadah. Man dang-dang tamaté, keureuja laju keupeuntengan donya, peue nyang peunteng. Mita raseuki, ibadah. Ibadah. Geujak pula tanaman geudeh dalam blang, phon kon kasat, beumudah raseuki Allah. Beujeuet tanaman nyoe, beujeuet padé nyoe, beujeuet kacang nyoe, beujeuet capli nyoe, ya Allah. Hase daripada nyoe, droen leubeh muphom, ya Allah. Ilôn aneuk bak dayah. Apakah itu bukan ibadah? Hase kacang geubloe kitab bak aneuk. Aneuk ideh bak Mudi Samalanga. Aneuk ideh bak ayah engineer. Aneuk ideh di Seulimum. Aneuk ideh di Panton. Atau di mana saja. Peue nyan kon ibadah? Ibadah dalam makna yang luas lagée nyan. Maka mita raseuki nyan nawaitu nyan niet beugét untuk ibadah kepada Allah Subhanahu wa Taala. Nyang geubri pahala. Bak mita raseuki kan nyang peunteng beuna ibadat. Beuna ibadat. Nyan ibadah nyan meunoe syeuruga. Nyan teumasok urat mita raseuki dan sebagainya ibadah. Seumayang beuna. Mita laju akhirat. Oh, mita laju donya. Bék puwoe akhi. Wah, nan sambung. Rat ai neukheun lé na rat. Neukheun lah, bék-bék hi noh hak pih ka rak reubah dah neu. Meurat ai neukheun lé. Mita laju donya, mita laju donya. Bék puwoe akhi. Ah, bukan ai neurat lé noh hak. Ah, lôn peuingat lom bak mita donya. Ureuëng-ureuëng mita akhirat, geubri donya akhirat lé Allah. Nyoe beumuho sabab ka dakwah nyoe. Ureuëng-ureuëng nyang mita akhirat geubri donya akhirat. Ureuëng nyang mita donya, hanya donya geubri, hana geubri akhirat. Nyan mantong neumat neukueh peunjai ja, trok u rumoh neugali ata nyan. Ci neuanalisa, neuteulaah ata nyan. Meunyoe meunan nyang toh tamita. Mampu logika, bukan? Ini logika agama. Nyoe ayat Allah Subhanahu wa Taala. "Man kana yuridu harsal akhirah nazid lahu fi harsi." Soe mantong nyang geumeuhajat, nyang berkehendak untuk kepentingan, untuk pahala akhirat, keuntungan akhirat, nazid lahu fi harsi. Kamoe tamah-tamah keuntungan akhirat lagée nyang inginkan. Sebaliknya, "Wa man kana yuridu harsad dunya nu'tihi minha." Soe mantong nyang meuhasrat that keu donya, kami datangkan dunia itu kepadanya. Ilée donya, kamoe bri donya. Tapi ingat, ureuëng nyang lét-lét donya hana akhirat. "Wa ma lahu fil akhirati min nasib." Maka ureuëng nyan nyang lét-lét donya hana akhirat. Ya. Jameun na pernah lôn cerita meunoe. Deungoe beugét. Meunyoe tapula padé, lam padé timoh naleueng. Meunyoe tapula naleueng, lam naleueng hai timoh padé. Peue teuma tapula? Hana muphom lom, sigoe teuk. Meunyoe tapula padé, lam padé timoh naleueng. Meunyoe tapula naleueng, lam naleueng hai timoh padé. Manyang peue tapula? Tapula padé. Tapula padé, cit ureuëng pula padé hantom mungken hak jak u blang. Peubuet ka pula naleueng. Cit padé geupula. Meunyoe na pula naleueng, hai timoh padé. Peue makna penafsirannya? Artinya, dunia tidak bisa mewakili akhirat. Akhirat tampong donya. Leubeh akhirat ngon donya. Udeb siat, meunoe geupeugah Pak Camat. Siat sagai udeb ideh sabe-sabe. Hana peugah siat di akhirat. Inoe nyang siat. Toh nyang utama udeb? Akhirat. "Wal akhiratu khairul laka minal ula." Baya laén geupeugah, "Wal akhiratu khairun wa abqa." Beda laén donya. Donya mita laju hana geutha. Pi bék dok. Dok, pajan menyesal, dia kata sakét. Dipakat seumayang gob, "Ajak aju kah, bakat-bakat lôn, cok syeuruga ka kah." Hai, pakon meunan nyawa neujaweueb, sabe-sabe ka pakat lôn. Ya, beuet nyawa, beuet trok tuha. Bék lagée nyan. Tacok bantuan nyawa meunasah. Oh, nyan dah. Ha? Singoh teulah mi, ya. Teulah ureuëng sehat. Meunyoe watée sehat hana optimal keu ibadah, watée sakét. Teulah aneuëk muda, bila sia-sia geupakée watée muda, watée tuha. Teulah ureuëng nyang le watée, pajan watée sibuk. Teulah ureuëng kaya, meunyoe hana rhoh beulanja bak jalan Allah, watée papa. Hana pat meudawa nyan, nyan agama kuakai lôn. Teulah ureuëng udeb, meunyoe geumanfaatkan udeb seumaksimal mungken, watée maté. Ya, jeulaih, ya? Meunyoe meunan mita nyang lagot teuwoe bak Allah u akhirat. Nyang meunan mi ayah berbahagia. Nyang lagot putra, nyan nyang geujak beuet tameunoe gurée, nyoe lagot u akhirat. Seumayang nyang lagot, puasa, zakeuet, haji. Nyang meunan hablum minallah pasti, hablum minannas. Nyang meunan meuseudeukah keu aneuk yatim, tulông aneuk yatim. Nyang tanyoe nyang na-na beulanja. Berbuat baik sesama manusia, silaturahmi, beu-udeb, bék mukoh-koh sabe-sabe doa, saboh-saboh gampông, seiman, seislam, saboh Tuhan, saboh Nabi teuh. Ya, nyang tanyoe umat Nabi Muhammad nyang terakhir, kemudian Allah sebagai Tuhan, dak ikoh-koh takue tetap nyan Tuhan. Tameujroh-jroh. Mangat na laba di akhirat. Udeb siat sapo hana treb, peue ureuëng peugah, peue ureuëng deungoe, saban. Pane nyang ka panyang that umu. Mantong meudoa panyang umu jeuet Teungku Yusri. Meudoa-meudoa aju hana geutam sabat na doa Allahumma tawwil umurana. Meudoa laju hana geutam, tapi nyang leubeh gét meudoa, ya Allah neubi umu lôn beubeureukat. Nyang gét. Makna beureukat, panyang umu beubeureukat. Maka peue panyang meuhu-hu tan beureukat. Ha? Meudoa laju beugét. Man tameudoa beukaya jeuet, na geutham lam agama? Hana. Tapi meudoa lagée doa Nabi Daud. Geukheun lé Nabi Daud bak Allah Subhanahu Wa Taala, "Ya Allah, lôn lakée bak Droeneuh hai Po." Nyang dok nyoe yue gohlom teupeugah Maulid Nabi secara khusus, simak nyoe lé mi. Nyoe watée ka teubagi. Sijeuem peugah nyoe, sijeuem peugah nyoe, sijeuem teuk peugah peue laén. Ha, proposal awak. Ha, kan? Ha, doa awak, nasah deuk. Ya Allah, neubri keu lôn harta. Nyan doa Nabi Daud. Berarti jeuet lakée kaya. Neubri lôn beukaya, hai Po. Bila mana ngon harta nyang neubri lé Droeneuh, lôn bantu agama Droeneuh. Bila mana dengan kekayaan nyang neujok lé Droeneuh, ya Allah, meutamah toe lôn ngon Droeneuh, han sombong lôn, ya Allah. Tapi bila mana neubri kaya keu lôn, lôn ka tuwoe keu Droeneuh, ya Allah, ka laloe ngon harta, neupeugasien lôn. Nyan hai teujeuet ureueng. Bak kalimat neupeugasien lôn, hai teujeuet meusidroe. Ada geuteujeuet lé Teungku Imum, pih payah kheun, han kheun amin, han kheun amin. Bila hai peureulée lakée poh Teungku. Nyan, pengalaman. Saya tak meudoa beuraya-raya, kamu dengar lé ureueng, lagak ureueng kheun amin. Ya Allah, neubri panyang umu, mudah rezeki. Amin. Likot beres. Ya Allah, neubri kamoe bandum lam gampông nyoe beukaya. Amin. Hana teungeut sidroe. Meunyoe brok akai watée kaya, meutamah sombong, ya Allah, meutamah kriet, neupeugasien mantong, seungab. Lheueh seumayang watée nyang lé Teungku Imum. Peue na kheun amin keu bunoe? Doa beugasien tu ya keu amin. Entoh hana utampa droe. Ha? Ha. Jadi doa Nabi Daud, hai Nabi meudoa, peue na salah? Nyang jeuet-jeuet meudoa beulakée kaya. Ya Allah, neubri keu lôn harta meulimpah. Karunia Allah neubri keu hamba. Bila mana harta nyang neulimpah, roh kamoe meuseudeukah bak jalan agama. Tapi bila mana kaya lôn lam gampông, meutamah sombong keu agama, pabeugasien cit lôn tanggong, bék neubri keu lôn harta beunda, lôn teumakot, ya Allah, óh neupeuriksa uroe dudoe. Pasti meupaloe tamong nuraka. Ci meulakée. Meunyoe meutamah sombong lôn Allah, bah gasien mantong. Hana le peurtanyaan di akhirat. Bak ureueng kaya nyang beureumasalah, singoh masalah di akhirat. Ma peue hanjeuet kaya geutanyoe, peue ka hanjeuet meusaja tuyue lakée beukaya. Meuheuet teuban kaya, na teumpat agama nyang tidak selesai. Rôh ulu rantangan geutanyoe. Na aneuk yatim lam gampông, peundidikan donya akhirat hana soe bi. Yah ka meuninggai. Na mak, mak gasien. Na syara, syara gasien. Nyan keu droeneuh yah, nyan keu peurumoh droeneuh ma. Nyang tau dayah. Nyoe pat ka duek aneuk. Bu nyoe pat ureueng bi, nyoe pat ka pajoh bu, nyoe pat beulanja, kajak sikula, kajak beuet, lôn tanggong aneuk, nyoe yah kah aneuk. Inilah etika Rasulullah. Nyoe teumasok malam nyoe mi. Nyoe teumasok malam nyoe, meunyoe na aneuk yatim badan. Nyang hana lé ayah, bahkan piatu mak italé, aneuk agam leubeh. Neuba bak lôn. Neuba u dayah lôn. Peue-peue nyang na mudah lôn bi. Lôn talakée bak hamba Allah. Na ureueng jak jok. Sabab ie teuthak Allah Taala teuma. Aneuk gob barô bajée, aneuk yatim droeneuh akan barô bajée. Aneuk gob ipajoh eungkôt mangat eungkôt surée, aneuk droeneuh beuneuyakin ipajoh eungkôt surée. Neuba, nyoe keu umum teupeugah. Ma manyak that mantong keu istri, nanti ka jeuet keu yah, peue ni aju lom. Kiban dah peubuet. Manyak keu tawét. Ka rubong tawét, dia jeuet keu trieng mana, ka ureueng wiet trieng, wiet lé trieng. Manyak keu ni aju. Ha. Peubuet si meutuah, entat sikula. Bahkan meunyoe ék idong sampai kuliah. Meunyoe gét akai, meunyoe berkembang, na manfaat keu jih dan keu agama, sampai tapeukawén. Kiban lom. Silakan. Nyang meunan mi ayah berbahagia. Yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ka. Ya Allah neubri keu lôn harta, tapi bèk neubri harta meunyoe lôn gara-gara harta nyan jiôh ngon droen. Maka syedara lôn bak meutuah, terutama nyang na di tepi raya nyoe, di Tanoh Mirah nyoe, dan sekitarnya, soe-soe nyang ka beusinggah harta lé Allah Subhanahu wa Taala, bantulah agama Allah. Bantu agama Allah. Karena nyan nikmat Allah, kon ata droen, kon ata lôn. Bukan milik kita. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Peue nyang na bak droen ata Allah. Peue nyang na bak lôn ata Allah. Oh, hék that kuhareukat kiban neupeugah ata Allah. Buka hék na hareukat gob, leubeh hék lôn hareukat na gob. Ilôn kupula padé Teungku Yusri sampai 5 naleh bijéh. I gob 7 naleh. 7 naleh bijéh, 7 uncai puwoe rumoh. Ilôn sinaleh, sinaleh bijéh, sikuyan neupuwoe rumoh. I gob 7 naleh bijéh, 7 uncai puwoe rumoh. Bahkan ipajoh lé tikôh tu. Berarti hana geubi lé Allah, keu droen geubi. Bèk mungkiri ata Allah. Ha? Bèk lé lôn tanyong lom, jaweueb. Ilôn galak meunoe ceuramah. Meunoe teupeue soe-soe nyang ka teungeut. Ha, ngieng keunoe. Nyan tuboh nyan, tuboh nyang ka neuba keunoe, nyang ka neujak keunoe. Ata droen peue ata Allah? Ata Allah. Mata, gaki, jaroe, idong, nyawa, sapeue ata tanyoe kan? Hana kan? Cuba taingat lé tanyoe insan. Keu nikmat Tuhan bak tuboh gata, nikmat Tuhan rimong macam-macam, Tuhan beuakai keu manusia. Cuba taingat lé tanyoe insan. Keu nikmat Tuhan bak tuboh gata, nikmat Tuhan bri meumacam-macam, Tuhan beuakai keu manusia. Mangat taturi masen ngon masam, mangat tatuban gasien ngon kaya. Mangat taturi masen ngon masam, mangat tatuban gasien ngon kaya. Mangat taturi haleue ngon hareuem, mangat tamaklum soe nyang peuna. Mangat taturi haleue ngon hareuem, mangat tamaklum soe nyang peuna. Bèk 'oh na pangkat neubi lé Tuhan. San-san pangkat nyan ma jipajeumba. Bèk 'oh ban kaya harta miliaran, sang-sang harta nyan meujipo atra, padahai milék mandum harta nyan meusidroe Tuhan Azza wa Jalla, padahai milék bandum harta nyan meusidroe Tuhan Azza wa Jalla. Neucuba tanyoe untuk pinjaman, 'oh neucok pulang baru tarasa. Ata Allah. Keu ata geutanyoe. Na keubeue 10 boh, lapan boh maté. Maksud na tuntut. Ha? Toko nam tujoh boh. Sikhan tinggai, laén tutong tu. Baru taduek lam abée. Ya Allah, tinggai abée. Kupujuk keudroe Allah, di abée dia keudroe. Ha? Tameudoa ureueng gampông Tanoh Mirah beukaya tu. Keupeue beukaya? Ente acara lagèe nyan nampak tam lagèe. Assalamualaikum, Ibu. Waalaikumsalam. Bu, nyoe na santunan aneuk yatim dalam rangka Maulid Nabi. Gak neuk. Paket padum sapo? Rencana 500 sapo, Ibu. Ilôn limong droe. Na peue geujok? Na péng. Mang minyeuk gasien mandum putra geujok. Tajak bak rumoh jih, meunyoe ro gasien. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam warahmatullah. Pak, nyoe na santunan yatim. Ha, ha, man. Ha, rencana bi breueh dua boh sak sapo. Minyeuk sikilo, ija krong siôn. Padum mandum? 600. Enteuk ya ata na leubeh-leubeh ka bagi kami keunoe dua boh. Bagaimana? 3 minggu ka deuk peuduah. Kiban cara meunyo gaséh? Beukaya. Maka até kaya syara beuseunang até, ulah hana ibi até, ibi keu bijéh mata, boh até di gampông. Ibi keu cara agama ka jeuet. Pane na kreta meugeutanyong hai ibi, keupeue ibi keudroe dalam duek-duek, apa jaga na duek-duek, tamah rayeuk. Meunyo gaséh, meunyo gaséh na jeuet, meunyo lapée jeuet. Ma meunyo BS, di mana bantu BS? Ndak BS. Bawa seuit. Nggak boleh. Ditanyong dengan peue cubang. Pane na cika geuh, hana na mita raseuki. Kalau ku mita-mita, hana, hana rupa mita iro ku. Rukok na, Pak? Keu masalah rukok cubang, dak saboh bungkôh kubi keu droen. Masuk lôn meunoe ka kubi keu droen. Aneuk lé kubi rumoh. Kubi sabe keu aneuk droen cubang, hana pat kucok lôn. Na reukat cubang. Hah? Nyan pat kawé nyan keumawe geude. Meunyo tajok eungkôt, habéh eungkôt, kawé nyan tajok. Bèk beuo cubang. Teulah aneuk deuk ikalon nyan yah lôn mak, ada nyang bak mak, mak soe? Yah kah? Nyan, ah, pakriban nyan yah. Kan karena gasien nunggu, ya, bèk salah didik aneuk. Meusti aneuk, yah, lah, yah gasien. Bèk sagai-sagai neupeugah nyang negatif bak aneuk. Nyan, cukôp gasien yah kah. Bèk neupeubenci gara-gara nyan. Meunyo beuo hom laén jih. Ah, nyan soe mak? Yah kah aneuk. Yah lôn, ah. Pakon nyan ka seungab? Kan pikiran ku mak, pakon jeuet meunan? Pakon jeuet ngon ureueng beuo neumeukawen? Ya, masalah. Meunyo yah gasien hai kheun. Hai kheun, pakon jeuet ngon ureueng gasien neumeukawen? Hai kheun. Tapi meunyo beuo mengundang pertanyaan anak, kok bisa malas begitu ayah? Hanya beuo, lam agama hana kalon beuo. Nabi bak beungoh ka geubeurangkat, mantong banyak kan. Watèe tinggai bak rumoh Abu Thalib, ka geubeurangkat. Ho geujak, geuarabe kaméng keuluwarga. Geutham lé Abu Thalib, "Bèk Abu Thalib, bah lôn jak. Aneuk boh até kah taduek i rumoh. Duek i rumoh aneuk bèk ka hareukat, bah lôn hareukat, karena amanah yah geubri, geubri makanan gata, geujaga sandang pangan, geujaga gata bèk deuet-deuet lé gob. Ka geupeugah lé ayah lôn jameun nyoe, tajaga Muhammad, Muhammad aneuk adoe kah aneuk Abdullah, nyan ipoh lé gob, göt maté kah beuseulamat jih, bulèe siôn bèk turôn." Ka geupeugah lé yah lôn, neuk lé Abu Syik gata, duek i rumoh dua. Bèk Abu Thalib, malèe lôn. Nyan lam celah-celah cerita nyan simak aju kiban sikap Nabi watèe masa udép. Malèe lôn Abu Thalib. Pakon malèe aneuk? Droen hék nyan hareukat enteuk uroe. I kamoe meuduek-duek mantong di rumoh siuroe dua, sibuleuen dua, asam peurasaan nyoe hai theun Abu Thalib. Bah lôn jak. Akhirnya memang boleh bekerja. Pihak Arabi kami ko. Upah-upah nyang dibi teungku geupuwoe u rumoh, geubantu perekonomian rumah tangga Abu Thalib. Nyang meunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sampai bak saboh watèe, watèe geuwoe Nabi teungku, uroe tarék dan sebagainya, geuliang Abu Thalib, geumoe Abu Thalib. Alah Muhammad. Oh, aneuk meutuah. Meunyo mantong udép yah lôn ka keudong deuek lôn aneuk meutuah. Keupeue gét keureuja Abu Thalib? Nyang meunan Nabi geutanyoe tidak mau hidupnya menjadi beban orang lain. Ya, meunan. Ha? Bèk jeuet keu beban nyang keujeuet tanyoe ka rayeuk lam rumoh tangga, banda ayah teuh, ayah teuh ka sakét-sakét, bèk payah geuyue. Bantu ayah. Blang na, mu'oh lé tanyoe, jaga lé tanyoe, mangat seunang até ayah, sabab ayah bukan ka sakét. Ha, bèk aweuek jaroe bèe raya, badan bèe raya. Mak, na péng bloe rukok bungkôh. Alah, aneuk meutuah ka trép hana kupiep rukok keu lé mak. Peukucok badai jih keudéh dua naleh buat peubloe. Apa bloe sabe aneuk putra tapajoh. Kajak aneuk meutuah lagèe gob jak. Nya bantu rumoh tangga. Dudoe Nabi barô keureuja bak Khadijah. Awai meunan teuh keureuja. Nya meunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jadi tauladan bagi geutanyoe. Dan kon geujak mita asai kana. Ya, nyan cara mita rezeki deungon beugöt. Bukan asal dapat, ureueng Islam na garéh, ada bingkai cara bergerak. Meunyoe ureueng Islam teungku meutuah, acuan jih, nyang peunteng halal. Bèk neupeugabeh-gabeh agama, walaupun droen peubuet, peubuet aju, tapi bèk neupeugabeh. Asal kan kana ureueng kheun lom nyoe. Jameun nyoe pane nyang peunteng halal ureueng geuh, nyang peunteng kana peue halal. Gob na peurumoh dong, keupeue gob? Idong peue keuneuk pajoh apui. Alah dong geuh istri jameun nyoe. Nyang hareuem payah tateumé. Nyang hareuem tu. Ya, meunyo tapatéh-patéh haba lam kitab nyan teungku istri, nyan na cit ngon-ngon kheun meunan mandum. Tapatéh haba kheun kitab nyan peue na. Pineue tupée kab hana teumé rasa. Galak that geuh pineue beukali kab tupée. Ya. Mang kiban tajaweueb ata nyan, lôn jaweueb. Cuba meunyo hana patéh haba lam kitab, meujakhab-jakhab lam nuraka. Ci peubuet. Meunyo kon dosa ka lheueh, bèk lé tamak. Bak mita raseuki nyan geuban cara nyang dari tajak nyang geubri rahmat lé Allah Taala beuh geupeuampon dosa. Reuncana jak bi bu aneuk nafakah nyan bèk neupiké hana pahala. Na pahala. Sampai ngon tawoe bèk na dosa. Harta nyang tapuwoe rumoh beuhaleue walau ni. Maka sidroe ureueng inong beubeuhe beubeurani geukheun bak suami geuh, "Cut Bang, lôn hana bangga Cut Bang neupuwoe le that péng rumoh. Hana bangga lôn. Kareuna lôn na geudidik lé ayah lôn, lé gurèe lôn. Hana bangga lôn. Nyang bangga gata peue cit adoe? Nyang bangga lôn Cut Bang, sikai neupuwoe, sikilo neupuwoe, tapi itu adalah halal." Ie reuôh droeneuh. Hana bangga lôn kaya mendadak tanyoe, tapi harta kita dipersoalkan dunia akhirat. Saya tidak mau. Nyan ureueng inong, ureueng inong nyang meutuah, nyan ureueng inong nyang bantu suami dalam perkara akhirat. Karena mita nafkah nyan tanggung jaweueb ureueng agam. Jadi, bèk tatamah-tamah lé desya, dosa hana seumayang. Ha. Na dosa hana seumayang? Pèlè, tinggai seumayang na dosa? Ha, dosa tinggai seumayang, dosa teuha aurat sigoe-goe, dosa bak tapeugah haba kadang rot tapeugah nyang sakét até gob, ka dosa lom. Dosa rot tapiké nyang kon-kon keu gob. Dosa kadang-kadang meuseuk jeuneurok ateueh tanoh gob, ya, karena hana sifat-sifat. Makin treb, makin tumbon tanoh tanyoe, peujuet tanoh gob. Ya dosa juga. Bèk lé tatamah. Maka geupeugah lé ureueng tuha, dosa geutanyoe bagoe ie laôt, jigohlom surot laén ka teuka. Dosa geutanyoe bagoe ôn kayèe, jigohlom laén, laén ka muda. Dosa geutanyoe bagoe ôn kayèe, jigohlom laén, laén ka muda. Gét that dosa. Ureueng meudosa singoh di akhirat, asoe syeuruga peue asoe neuraka? Peue na jok lé kah? Tukang meuli teungeut lom. Ureueng meudosa uroe dudoe lam syeuruga peue lam neuraka? Ureueng lam nyang le dosa lam kubu rahmat peue laknat? Lah? Ha, bukon tasayang. Pucôk pisang klat, meukilat-kilat diteulék uroe, bukon tasayang gigoe meukilat. Óh troh lam jeurat ka ula sidroe. Ingat keu akhirat. Hana udeb sabe. Maka teungoh teuga ibadat. Peupunoh meunasah meutuah. Lagak that meunasah Tanoh Mirah. Beutôi. Menarik lom. Ha, teumpat ibadat indah, mangat ibadat nyaman. Azan dikumandangkan. Oh, po ya Allah, ka trok watèe lagoe. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bak weue ka lheueh, bak geurupoh ka lheueh, magun ka lheueh, ngon miet ka lheueh, ka lheueh manoe-manoe, ka wangi sinyak. Nyang patôt jak jok bak teungku, jak jok bak teungku, ka na balèe ateueh rumoh. Mé sinyak apa beuh? Gèt. Ha, ka bèrèh mandum. Jak tajak seumayang. Ha. Kala matahari condong berlalu, pigi beradu ke ufuk barat. Pasir di pantai turut berseru supaya umat tunaikan salat. Pasir di pantai turut berseru supaya umat tunaikan salat. Ya, seumayang. Geuh aneuk Herman, na lôn Abu, Syukri, na lôn Ayah. Ya, seumayang. Geuh Ayah. Jak ju bèk trép. Geuh. Ayah kau ke? Ya, contoh. Bèk alet aneuk, droe di jalan pueng. Jak ju neuk, boh até. Ureueng inong geudong bak pintoe seunang. Gata bèk tajak. Geukheun bak ureueng inong. Tajaga sinyak nyang laén, jih sakét. Gèt ayah hai. Han desya manggeutam ureueng inong ngon bijak, hana dosa. Nyan meunyo geujak desya sabab ka geutam. Gata tajaga sinyak, taseumayang di rumoh, tajaga aneuk, lôn woe gata di rumoh. Bahagia rumoh tangga. Kaya jih igob teungku, até teunang. Ha, ureueng ibadat pada Allah Subhanahu Wa Taala. Ma meunyo hai tem seumayang, lam blang tamita péng, muka-muka teutumbuh angoh bak tamita péng. Di pasai hék, di glé hék, di blang hék, di gampông hék, tamita raseuki. Tapuwoe raseuki u rumoh. Na aneuk, na keuluwarga lapan droe rumoh. Peuet seumayang, peuet hana. Beureutoh ulée teuh. Keu mana hana seumayang kam dua? Gohlom seumayang, ka seumayang, seumayang cit man gohlom. Ka seumayang lah, hék that mita raseuki pajoh meuseumayang that. Nyan teuh meunan keureuja sama ngon awak inong beubereh. Nyan droe bèk bantah-bantah lakoe keu aneuk miet, gadoh iboh lakoe. Oh, na kadeungoe, geuyue seumayang. Na, yah, soe mak, patéh haba ayah aneuk. Nyan jeuet seuôt lagèe nyan. Ladôm ureueng inong meucak meucok. Peue nyang basa-basa jih? Hana seumayang ka kana nyang keudeh. Droe pajan muli, keu meusahabat ka. Ka bicara kunci dia. Nyang keujeuet ureueng agam lam rumoh tangga beudeuh wibawa. Bukan kasar, nggak boleh kasar. Hanjeuet gasa hana geudidik beugasa ureueng agam. Dia mita lé lam keuteurangan toh. Beugasa ndak ada itu. Nyang na geuyue lé Nabi, "Akrimu auladakum wa ahsinu adabahum." Muliakan anak-anakmu, keluargamu, tapeumulia. Geupeugah lé Nabi, "Wa ahsinu adabahum." Baguskan adab mereka. Adab aneuk barô gab nyang adab yah geuh. Aneuk tayue sopan santun, yah hana sopan santun. Dia tidak akan menuruti. Ya, keu gèt, karena yah hai hana geupeurunoe nyang gèt. Woe rumoh peuram-peuram, "Assalamualaikum," tan, tapeuet tan, teumeunak luar biasa. Ya, cukup carông bagian teumeunak, jeuet keu tasrif. Ma jeuet meunan. Teuh woe rumoh, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam warahmatullah." Man saboh rumoh seunang até. Ureueng inong bèk peunyanyi, bèk peunyanyi ureueng agam dia bak taliong. Ladôm na ureueng inong peunyanyi lakoe. "Assalamualaikum." Alah, kan tatamong aju kan. Raya that peutimang. Na teuh abeuet dua malam hana pulek keu cam-cam. Bèk neukheun meunan keu lé singoh. Ah, man ban deungoe-deungoe phon keu meuri aneh kan. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Nyak, nyak, yah ka geubeuet saleuem. Yah ka geubeuet saleuem, ka geubeuet saleuem, ka geubeuet saleuem." Manfaat that geujak u majlis taklim. Beurangkakeue meupeugah yue, yue, beuh ngerti. Ah, ban piôh ayah keu lana, ruméh meusaboh rumoh. Peuleueh awak droe geuteukhém-khém that. Seunang ayah keu aneuk dara. Maté adeuk aneuk dara tu. Ha? Seunang ayah deungoe droe beuet saleuem. Lazem kayém biasa, akhirnya menjadi kebiasaan. Meuteubiet jak keureuja beungoh, ho ka mak? Na lôn cut bang, dua lakée den, gét, seulamat, mudah raseuki lakoe lôn, ya Allah, seulamat jak, seulamat woe. Lakée den, gét, assalamualaikum. Nyang keu nyan tatanan dalam udeb. Nyoe hana. Peue ayah ka neujak, ka budek unda-unda. Man peue hana ka, peue kujak, peue kuatrek. Nyang peue lakoe. Lakoe atong tok kan. Nte woe he, woe ka ureueng inong gét di tanyong. Ah, kan woe abang, gohlom pane na kuwoe keu meutai pasai lôn. Ya, aneuk makin raya makin pelajari, aneuk ka raya, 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 raya. Bukan meunan lé ayah tanyong. Ya, ka meunan droe. Beugét lam rumoh tangga. Ureueng inong meunan cit droen ibu, droen pih beugöt, bèk peugah beugöt ureueng agam mantong. Nabi watèe geuwoe rumoh geuhôi ureueng inong geuh, "Humairah." Nah. Oh, bunga mawar, karena wajah peurumoh agak kemerah-merahan warna-warna ie muka. "Humairah, labbaik." Nyoe pat lôn, nyoe basa geutanyoe. Na lôn. Ya, meunan. Adab sidroe ureueng inong, lakoe i rumoh teungoh geuéh, nyan bèk neuhôi raya-raya su i luwa rumoh. Mantong mungken jiteupeue. Oi, peue hana jeuet beudôh-beudôh lé. Hana meujan payah priek kafal nanti ka éh. Noh hat hana beudôh. Bak mungken deungoe lewat rana teuseunyum bak mungken. Nyan hana adab ureueng inong lagèe-lagèe. Beurangkapeue inong. Beugöt. Ya, supaya peugah timoh simpati. Ureueng inong, suami keu ureueng inong. Ka. Ureueng inong sopan, maka suami segan. Simak lom. Bila ureueng inong sopan, maka suami segan. Sebaliknya, meunyoe ureueng agam sopan, ureueng inong segan. Jangan menuntut ureueng inong beugöt-göt akai tanyoe tahu apa-apa teungoh peuet berarti tiep malam, pat mita inong teubai. 16 thon ka meukawen, sithon tok sajan nyan. 15 thon sajan gob keudè. Meurana ureueng inong. Bak saboh malam cit, tukang reudôk geulanteue, maté lampu, angén teuga that, angén, ujeuen reudôk, angén dudoe maté lampu, nyan saboh pakèt wai. Aneuk miet, ya, tu. Ma, ni nyang ubit. Nyan kon ba guyonan, bukan lucu-lucuan, Ibu. Pasti na lam saboh rumoh tangga na. Ma, nyan, ya, ka éh laju, mak ka bunoe kayô. Ayah ho, mak, bèk katanya meutamah seudeh ku. Mak, ayah hantom na i rumoh nyan, mak. Peugah lé kakak. Jih manyak até jeupeue jih, sabab meunoe até teubiet yah jih ka teungoh. Watèe beudôh jih, yah ka lôn jaga. Bèk katanyong lé, ka anggab hana lé jeuet deh. Malam singoh dah heu Teungku Imum, teuh bukon sama dia. Bèk sampai meunan seudeh that. Pajan anda peunoh aneuk miet, itu sampai gadoh saja. Apa salah dia aneuk, inoe hana salah total aneuk miet. Beuna-beuna lôn. Hana salah total aneuk. Ho ijak, pakah na tatém, pakah na tapeuriksa, pakah na takontrol. Nyang meunan. Baik ya agam meunan, ya inong meunan. Jadi hana meutumpu bak aneuk mandum salah-salah. Han jeuet pakai keu aneuk kah? Peue bahasa nyang na peugah? Dia ka aneuk, na peugah jeuet pakai. Bak na keu meunyam ya roh aneuk, aneuk meu'ah na adab ka jaweueb. Han jeuet pakai keu aneuk kah? Iso aneuk, ameudeh ka bèk neupeujadeh ameudeh. Ha. Apa kian? Bèk barang gawat mari. Pula menggunakan kata-kata jelek, kotor, tak boleh, Ibu. Nyang gèt-gèt. Na deungoe mak tanyoe jameun, nèk-nèk tanyoe. Aneuk meutuwah, inoe hat kawok aneuk meutuwah, bak ujong lagak that kalimat. Nyan aneuk dara teungoh meugreb, nyoe rayeukon di Aceh tabu that nyang yoh meugreb-meugreb. Geukheun lé mak, aneuk meutuwah kon aneuk inong kah? Inoe hat kawok aneuk meutuwah bak akhé. Bahkan, karena doa ureueng chik keuramat di donya, hanjeuet menggunakan di tempat yang salah, tidak benar. Takot geuteurimong lé Allah Taala neupeukriet. Aneuk meutuwah. Bak ujong. Neutanyong bak nèk-nèk meunyoe kon. Alah, aneuk meutuwah lôn. Ho, ka ijak. Nyang ka teubiet roh-roh bak geuseutôt, tapi teutap kalimat aneuk meutuwah lôn, aneuk meutuwah ka ijak. Poh 11 malam baru iwoe, poh 11 malam kawok aneuk meutuwah. Hai that ureueng awai. Nyoe tanyoe meusti ada seutôt kapala, padahai ada seutôt ureueng nyoe Honda, jameun teupah ya. Pi bagah tanyoe pala. Ho ka ijak ayah nyang hana kutuho lé, ho ka ijak baneng nyan. Baneng aku. Ya, nyan hana contoh bak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lôn nyang kheun lé Nabi, ulang lom. Meunyoe droeneuh ureueng paleng gèt ngon keuluwarga, sayalah orangnya yang paling baik terhadap keluarga saya. Kheun lé Nabi. Nabi ureueng paleng gèt ngon keuluwarga. Paleng sayang keu peurumoh, paleng sayang keu aneuk, paleng sayang keu meulintèe. Nyan inan tacok contoh tauladan dalam udép. Nyang keudua, Ibu yang berbahagia, doa Nabi Daud nyang keudua, "Ya Allah, neubri keu lôn aneuk nyang saleh." Aneuk nyang saleh. Bèk neubri keu lôn, ya Allah, aneuk nyang watèe rayeuk jih, lôn yo keu jih. Ha. Lôn tanyong, lôn tanyong, nyoe kan tanyong lom, neujaweueb. Na ka jameun nyoe ureueng chik yö keu aneuk. Jaweueb aju, hana peue, keudeh keunoe, tolong deungoe. Na ka jinoe lam donya, keu gampông tanyoe lôn tanyong, di donya nyoe. Na ka di donya nyoe ureueng chik yö keu aneuk? Ka na. Bang geukalon jih poh 3 malam hana lom rumoh. Utée bak ureueng inong, "Oh, ka sibulan." Kai teubiet ayah. Inhai teubiet. Ah, likot droen teubiet, teubiet aju. Droen pintée malam. Awai-awai that nyang teuka nam sen meukeudeh. Bukan menyanyi kah? Kau nyang utée jaweueb. Meunoe hana iwoe lom. Hana iwoe bang ubeut. Lôn ureueng inong ayah. Pat lôn seutôt. Nyoe meunyoe iwoe, kupabéh malam nyoe. Beutôi mai. Bèk masalah jih. Tiep malam na teubiet. Iji kai seutôt yah. Ibi kai meuhai seutôt yah desya. Kupoh malam. Bèk, kali neupoh kali ilong ya bukit rumoh. Meunan tanyong bèk. Ya kan. Meutat-tat. Ka trok masa. Akhlak geucabut, adab geucabut, kasih sayang dicabut. Soe cabut? Malaikat Jibril. Pajan geucabut? Watée lheueh wafeuet Nabi na geutreun lom Jibril. Nyan keubeurkatan lam donya geucabut. Arfa'ul barakah fil ardi. Nyan Nabi tanyong jameun, "Ya Jibril, watée lôn hana lé, hana treun lom, lôn treun Muhammad." Pajan na treun, terutama di malam Lailatul Qadar. Nyang keujeuet tugaih malaikat Jibril kan hanya menyampaikan wahyu. Na cit ureueng tanyong beukan. Malaikat Jibril tugaih menyampaikan wahyu. Watée Nabi hana lé nyan pun na geutreun-treun wahyu lom, keu soe geujok wahyu. Mantong geutreun. Karena tugaih malaikat Jibril tidak hanya menyampaikan wahyu, juga mengurus angin. Nyoe angén nyoe gobnyan atur Jibril. Ha, nyoe ureueng nyoe ho jak angén pat nyang brat, nyang putéh beuliong pat, nyang angén sedang-sedang sepoi-sepoi pat, nyang meusapat angén pat, laôt toh meusapat, nyan Jibril urusan. Ha? Mangka Mikail, Mikail ujeuen, atur ujeuen ngon rezeki. Nyoe pat ujeuen. Ha, ha? Pat reudôk, pat geulanteue, nyan na tugaih masing-masing. Hadirin berbahagia. Kemudian Jibril pulang geuatur, geucabut yang pertama keberkatan. Yang kedua, geucabut rasa cinta dalam keluarga. Arfa'ul mahabbah min qulubil khalqi. Bak até makhluk geucabut rasa cinta di antara geutanyoe. Saling bermusuhan, meudawa, adu aduan. Nyang neukalon meunyoe kon, gaséh sayang geucabut. Gara-gara seumeter tanoh meupaké. Gara-gara seumeter tanoh meudawa, meuputôh-putôh syedara. Gara-gara pinjam catok CIMB geudam 6 buleuen han geujak bak khauri. Catok lakée. Putôh silaturahmi, putôh, putôh silaturahmi, nyan payah that tamong syeuruga. Geubalek, seubaleknya geupeugah lé Nabi, meunyoe tanyoe ingin mudah dan insya Allah jeuet keu asoe syeuruga, ya, hubungkan silaturahmi ureueng ngon ureueng peuputôh tanyoe. Sil man qata'ak. Hubungkan silaturahmi ngon ureueng nyang peuputôh tanyoe, nyan mudah tamong syeuruga. Nyoe ka meunan nyoe. Ha. Nyoe, meunyoe lagée-lagée model, putôh donya akhirat dua. Meunyoe maté kah, kujak, maté lôn bék kajak. Seungab ureueng. Goncang aras Allah Subhanahu Wa Taala, nyan kon buet nyang geuyue, buet that lam buet. Putôh silaturahmi. Ka. Ma meunyoe lagée-lagée ngon Teungku Yusri, na cit ureueng tanyong. Ma meusakai peugah meunan Teungku Yusri, jeuet tajak meunyoe meuninggai jih. Hai, meunyoe meuninggai droe ilée, hana ijak, ilôn hana teupeue, hana ijak ka hana. Meunyoe meuninggai jih, jak yuk. Mangkai tham hai bijak, ma peue hana teupeue. Jak yuk, bila peureulée jak, duek ju bak ulée nyoe, nyoe ka kujak, kiban, hana masalah. Tanyong lah. Ha? Man bék dapeue nyan. Hai pun watée peue wasiet nyan. Man kadang nyan wasiet, man peue wasiet beutôi nyan. Wasiet salah hana peue ikot. Ha? Wasiet salah hana ikot. Hai, adoe teuh, aduen teuh meuninggai. A teuh meuninggai. Kiban dia. Mangkai tham teungoh emosi kiban hai tham. Ya, keu nyoe peunteng that nyoe, kon seumayang mantong peunteng. Jih cit ata ka wajéb. Nyang seumayang nyang tapeubuet nyan beuseulamat, bék gadôh kiban cara. Nyoe keu bék dengki, bék putôh silaturahmi, bék kuat teunak agam, hana peue alasan. Na ureueng lewat bak jalan, ikhém keudroe, tanyoe pih ka beungèh tu. Peukhém, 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 peukhém. Pandai na lôn kukhém tingak ata bunoe deh. Pat ata bunoe, meudeh ata bunoe meukamè deh keunoe meukeudupé lom. Ata bunoe rumoh deh, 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 pandai dupé jih deh, deh, khém deh. Padahai tanyoe di rumoh deh, na taeu adoe-adoe deungon, budak ibu, tapi ada keunoe berea. Hai khém kai. Ata ideh meunan tinggai ureueng leubeh khém. Hai peugah khém apa nya? Bèk udép, bèk peucah phét meunan udép. Gohlom teubiet nyawöng ka meuninggai teuh. Beuhusnudzan keu gob. Bèk brôk akai. Maru gob dah dukui teungoh. Nyan meunan ureueng syiek, akhlak penting that akhlak. Ha? Man, Nabi kon meukeuluwarga mantong geuh. Keu teutangga geuh, keu sahabat geuh, keu ureueng Islam geuh. Mako kon ureueng Islam geuh cit, asai bèk ganggu Nabi, bèk ganggu agama, geuh. Oh, meunyoe akai Nabi, na pane na laén man. Pane na dua droe, nunggu beulagèe Nabi Muhammad, pane na dua droe. Nyan, lôn peugah contoh, Nabi tidak membalas kejahatan dengan kejahatan, tu lôn peugah. Nabi berbuat baik terhadap ureueng nyang peubuet salah keu Nabi, geuh berbuat baik. Maka jih nyan sah contoh. Nabi geutanyoe akhlak geuakui gèt lé Allah, Allah nyang akui. Geutanyoe sabe-sabe keudroe-droe hana diakui. Meunyo tapeugah gèt akai, payah tapeugah bak gob. Kakheun keu lôn, kakheun gèt akai hai keu lôn. Kapeugah-peugah bak gob, lôn gèt akai hai. Mak yue kupeugah sabe bang, kubi péng kah? Bang nyang gèt akai. Yue bang gèt akai. Bak saboh watèe kureueng hana jok péng tuwoe, hai peugah lé. Kana peugah ureueng nyang gèt akai, nan jok péng ureueng. Nabi na payah jok péng keu peugah gèt akai. Yahudi diakui Nabi gèt akai, walaupun hana meuiman, jih laén persoalan, jih perkara hidayah. Na pernah sigoe ibu, sidroe Yahudi ya tok iek keudéh meuseujid. Lam meuseujid itok iek. Jeuet han palak dah. Enten dah na. Meuseu meunoe, bèk peugah lé meuseujid deh. Meuseu na sidroe ureueng sengaja ya tok iek ateueh traih rumoh droen. Na palak na peue han? Cen jaweueb beubeutôi. Palak peue han? Palak lah. Hai bak WC na, teungku na ya, dia phang aju bak traih rumoh tanyoe tekan. Han palak deh. Pasti palak. Jadi watèe tok iek meuseujid, ada sengaja, ho, muka ilôn pih alhamdulillah tayang bak Yahudi nyan. Pajan tayang manji jameun tayang inoe. Kai tembak ni. Kala lé sahabat Nabi. Wih, peugah Yahudi. Nampak kan? Nyang takuang ngon badan tapeumeukleh. Palak lah ureueng. Tapi karena na Nabi na, hana gak peubuet nyang kon-kon, yue sabat mendahului Nabi, han sagai. Gak peugah bak Nabi, "Ya Rasulullah, kan kalau Yahudi jih pai tu ié. Meuseujid itu ié, darurat. Neupeuzin kamoe ya Rasulullah," lakèe izin. "Neupeuzin kamoe ya Rasulullah." Maka peue man? Ha, kupinah ulèe nyang deh. Ulèe lakèe pinah, sabab ulèe hanjeuet teumeuke, ulèe ka macet. Nan teupeue geujaweueb lé Nabi? "Hai, la tazrimu. Jangan kau putuskan kencingnya. Bèk kakoh ngiek deungon itu." Ah, iya that. Iek teungoh toh hanjeuet koh. Sabab Nabi geuteupeue teungku, toh iek paleng mangat. Dan kalau ureueng ladôm cit meuri dalam hati Nabi. Ya, itu iek kan? Ha, peulom toh. Gadôh buban. Peulom na lhèe goe pajoh makanan ka hana teubiet-teubiet kotoran. Teubiet kan sigantang teubiet. Nyang meuri gah. Hau. Ha? Meuri mangat. Jadi, toh iek paleng mangat. Theun iek teungoh toh cukup payah dan sakét. Maka jeuet geutham, nyan galak kiban kemanusiaan. Bèk kakoh iek deungon itu, bah habéh tu lé. Bak demi geuteupeue kan, iek hanjeuet tatoh teukan. Jeuet tatoh ladôm iek. Halo. Meuseu meunoe kan, bah meukarat keuneuk woe, ron ka neutôh iek. Oh, kakak. Ka geujak bak WC, ka peugah lé keu toh ladôm, mantong toh lam rumoh. Ujeuen nyoe, ai dak preh-preh nyan. Kak, neutoh sikhan mantong. Ha, mantong yue toh lom di rumoh, lé nyak wa. Hanjeuet nyoe, hana kutupat rem bagoe. Iban tarek. Ha, hana tarém ié deungon teutueng, peue lom ureueng-ureueng ka tuha lakèe meu'ah, bèk beungèh-beungèh lah. Nyan cit teupah na dapat rém nyoe peue lom. Gohlom tabuka kran, gai dibi. Meuhambo lé ibadat koh. Ban datuk. Ha? Oh, ka habéh tu ié, mè keunoe. Ban habéh tu ié Yahudi, mè tu keu Nabi. Geukheun lé Nabi. Hai Yahudi hai, nyan masjid. Nyoe, ya Rasulullah. Bèk tatôk ié masjid. Keupeue ka tatôk ié masjid? Maafkan saya, Muhammad. Jangan kamu ulang lagi, ya. Iya, ya Muhammad. Udah, pulanglah. Ya Allah. Terima kasih, Muhammad. Nah, nyang keu akai Nabi. Oh, padahai meunyoe geuneuk lantui lé Nabi, hana meucéh buet Nabi, geupeugah sahabat-sahabat, "Ka, peumeukleh keudéh awak nyoe. Nyan jeuet pakai." Kan jeuet, kenapa beliau tidak lakukan? Nyang keujeuet iseugan teumasok lé lawan. Gak that akai. Hana pat tamita duek. Nyang keujeuet geupeugah lé Allah, inan contoh. "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yaumal akhira wa dzakarallaha katsira." Hadirin yang berbahagia, nyang keulhèe, ya Allah, neubi keu lôn ureueng inong nyang salehah. Bèk neubi keu lôn ureueng inong nyang peubagah putéh ôk lôn gohlom trok maté. Nyan pih saboh macam. Ai ureueng inong beureutoh ulèe lakoe kadang. Nyoe ureueng inong ilèe lah, satu ureueng agam ju. Hai doa Nabi Daud nyang bèk meudaleh keu lôn. Ya Allah, neubi keu lôn ureueng inong nyang salehah, bèk neubi keu lôn ureueng inong nyang peubagah putéh ôk lôn gohlom trok maté. Linto barô 25 thôn umu. Enti puka peci, deungon enti puka topi nyang ipakèk, 56 hi. Ôk itam tinggai lapan ôn, laén putéh mandum. Nyan gohlom trok masa, hana si putéh ôk lagèe reutak lôn, ka wajar lah. Nyoe putéh ôk gohlom kai trang lé pikiran. Memang nyan makna majaz, hadirin berbahagia. Tapi maksudnya adalah, istrinya yang cerewetlah yang membuat suaminya cepat ubanan, bagah putéh ôk. Bingkeng ureueng inong. Nyan peugah ureueng inong bingkeng lé that masalah ureueng inong tinggai langét. Kon daerah tanyoe, langét tinggai. Bang woe linto, tila beu. Noh hat woe. Peue hana muphom aturan. Meukawen gob mungken tanyoe. Aman baleu mantong keu bangku awai, keu noh hat woe. Bèk le that ba. Ata lôn yue bloe, nan bloe. Hana péng ngon peue lôn bloe. Meunyo hana bloe, meunyo peugah hana péng, peue cit jeuet keu lakoe. Manyak-manyak jeuet keu lakoe. Ka lah. Hana putéh ôk. Nyan ata lôn peugah-peugah nyan, nyan ata peugah-peugah lagèe nyan, nyan bèk na inoe. Manyak-manyak meukawen, geutunyok jaroe lam ateueh keueng. Kheun lé linto, ka peuet boh aneuk miet meutai kira manyak droe. Ka peuet boh ka aneuk miet. Leumoh linto, bulu ukeue ka opname. Trok keudeh peuriksa lé dokto, droeneuh paih na peunyakét, mam pikiran, ék theun, saraf ék theun. Pakon geuhon-geuhon that bahan. Nyoe droeneuh sigoe teuk opname seucara medis ka woe bak Allah. Keu bangkeung baliku. Nyang ureueng inong lagèe nyan, tamong syeuruga Teungku Yusri. Masalah syeuruga ngon neuraka nyan, pane jeuet tajok, teuh peue teuh rumpok syeuruga. Tapi tapeugah tanda-tanda mantong nyang geupeugah lé Nabi, paleng le ureueng inong lam neuraka. Nyan tadi jeuet peugah sabab Nabi peugah. Nyang hana dasar pane tadi jeuet peugah lé. Peue nyang meu'en-meu'en masalah agama. Peue nyang beukira masalah agama, peue lagèe ureueng meu'en brok ah. Geupeugah lé Nabi jameun bak sahabat, "Hai Ali, hai sahabat lôn, deungoe beugöt. Lôn pernah diajak berjalan oleh malaikat ateueh idin Allah melihat-lihat syurga. Umumnya dalam syurga, ureueng agam, ureueng agam jai that penghuni syurga, sedikit wanita." Hai, sedikit wanita. Yang sedikit nyan mudah-mudahan beurôh ureueng inong sinoe malam nyoe mandum lam syurga. Yang sedikit nyan beurôh droe. Bèk galak that bak le. Nyang bak le teuh jago ngudi deh. Saya juga pernah diajak berjalan melihat-lihat neraka. Umumnya penghuninya wanita, sedikit laki-laki. Nyan bak sedikit laki-laki dia bang, walaupun sedikit baru dia. Sahabat lam neraka. Geutanyong lé sahabat, "Apakah mereka tidak taat?" Pakon ya Rasulullah ramé that ureueng inong lam neraka, peue hana taat ureueng inong? Nan teupeu geujaweueb lé Nabi, lagak that geujaweueb. Bahkan leubeh le taat ureueng inong ngon ureueng agam. Nyan jawaban jujur Rasulullah. Rasulullah nggak pernah bohong. Le taat ureueng inong. Nyan jadi ureueng datang gampông. Bak berjamaah ramé ureueng inong, lam buleuen puasa meutheun sah likot bak taraweh ureueng inong. Ureueng agam lam phon sagai trok lam kulah. Peunoh ureueng bak binéh kulah idong. Keu lé Pak Geuchik bèk kadang toe kulah basah. Hana peue Pak Geuchik simalam dengan malam nyoe hana peue. Ya. Ureueng inong trok-trok bak 25 mantong ureueng inong. Nyan pengalaman lôn acara maha Ramadan. Le ureueng inong. Bak teumpat tertentu ramé ureueng agam karena hana, memang hana ureueng inong. Inan daerah nyan na nyang hana ureueng inong hana jak keunoe meuseujid. Ureueng agam mantong. Berarti inan ramé ureueng agam bertahan karena memang ureueng inong hana. Ada meujak ureueng inong, le ureueng inong pih. Jak zikir ureueng inong dum. Ureueng agam tapi jak ureueng inong. Tajak gata aju mewakili. Jak beuet majlis taklim ramé ureueng inong. Cuba halangan. Hana cilek-cilek halangan. Tapi-tapi ju halangan. Hana dam-dam. Mungkin ka keunong peunyakét. Nyoe ureueng inong lam sibuleuen sép softtek meutujoh boh. Di gobnyan 14 boh. Karena gobnyan brat halangan. Wah, halangan nyan. Mapakon cit jeuet lam neuraka ureueng inong le that, ya Rasulullah? Ha, deungoe beugöt. Bèk rugoe eunteuk, eunteuk woe putra beurah nungkui 1000 klam, geutanyong lé mak, karena mak anjeuk geujak, pakon? Jaga aneuk tanyoe. Nyang kali ka deungoe kah ceramah geuyue jaga cucoe bak lôn kan? Ha, peugah inoe, putra beurah nungkui siribèe. Nyang geujak simak beugöt beujeuet peugah. Pakon teuma le ureueng inong lam neuraka, ya Rasulullah? Hunna yakfurnal asir. Bahwa ureueng inong niet that nyang mampu dan mau berterima kasih kepada suaminya. Sigoe hana ibi, jaroe aki meuseurapa. 10 goe permintaan, 9 goe geupeunuhi. Sigoe hana, nyang sigoe nyan menyet-nyet, malam ngoh menyet-nyet. Na bloe abang tali bloe. Peue rodek ka tuwoe, dan jih beutuwoe, ka pura-pura beutuwoe roh, peue jameun ka menyet-nyet pun. Na goe bloe, putra lé, si ka peugah lé, lôn ka tuwoe lôn. Hai kuingat putra meunungga kheun lah. Skincare nan bloe. Keu sebenarnya keu hong bloe. Ilôn bak bahasa-bahasa mana aku ingat. Sikin na bak dapu. Ata lagèe-lagèe nyan bak nyoe lakèe meu'ah. Maksud kata, suami tanyoe kurang cerdas. Nyang meuistilah-istilah meunan, bèk yue bloe. Atau jih bloe tuléh, nyoe neukheun, nyoe neubaca peuleumah. Kiban geujak baca lagèe nyan. Skincare. Skin nyan kulét, care artinya peduli. Peduli kulét. Uboh skincare muka putéh, muka. Na desya lagèe tadi? Hana. Mambet desya gob sagai. Kiban desya gob. Muka putéh, aki itam. Ha, geude jaroe. Inoe keu macam-macam nyoe kiban keudeh alhok atau ureueng inong. Nyan keu meunungui ureueng inong. Tapi jangan berlebih-lebihan. Man pakai make up ureueng inong jeuet nunggu isteri. Nawaitu menggunakannya itu untuk apa? Cara pakai nyang keupeue pakai? Kau mengaleupi muka lôn, ujak lam uroe, lôn theun. Meunyo nyan tujuan cit. Tapi meunyo tujuan lam até, mangat dikalon lé gob, mangat gob peurhatian até lôn mandum, i rumoh kon desya. Pakai bèk berlebihan. Boh bedak bèk bak muka supaya leupie muka. Jeuet. Karena nyan meunungui ureueng inong. Meunungui. Bèk berlebihan. Bèk meupeurhatian gob. Meunyo niet macam-macam, nyan teutap dosa. Nyan keuh duek desya. Man pat cit taboh lé tabloe nyan, i rumoh boh meulagak cilak-cilak, sedo, mido, abdo, bomdo. Keupeue nan? Terima suami. Meunyo lam agama meunan peurunoe. Man tajak bak jalan, tajak lam kawan, jeuet khoh, han jeuet cit, desya gob, ipike geuleupoh lewat pandai nyoe. Dak ureueng agam nan sit. manoe beugleh, Nabi tanyoe gleh, Nabi tanyoe lagak, Nabi tanyoe ganteng. Man ganteng hana pat ubah jih. Ya, memang dari sono nyoe. Masalah ganteng hana jeuet ubah. Ma ego, kan jeuet teukat. Begawa nyoe hana jeuet ubah-ubah. Ego hana teukat-teukat. Sabab hana jeuet ubah. Pane nyan meunan. Idong teubiet keunoe teumisai nyan, hana jeuet tateumpoh. Nyang ka bloe on that. Keu lagèe nyan jih. Ya meunan. Ureueng agam, beugleh, beurapi, beuganteng. Ganteng nyang maksud noe kon beuntuk tuboh. Wajéb beuntuk tuboh bagi nyang kana. Mamèh, sôk bajèe gleh. Rasulullah ureueng gleh. Rasulullah ganteng, handsome, very handsome. Ganteng that Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Khadijah wangi, cantik dan sebagainya. Keu soe peuleumah? Keu Rasulullah, bukan keu orang lain. Ha, nyan contoh-contoh. Teujak ngon linto, beuseunang até linto. Woe linto rumoh, seunang até. Nyamanlah rumah tangga, betah di rumah. Hana geuteubiet-teubiet keudè siat. Nyoe hana. 24 jeuem. Sijeuem teungoh rumoh. Laén, hana meutateuho kujak. Teungoh rumoh, meutamah umu keuh macam. Teungoh teubiet, ka 50 lom umu, atau 40. Itu rumoh 60 lagi. Karena mèt-mèt peunoh. Ha, ha, ha. Lagèe komentator. Hana bloe kriet that. Peue roh jih? Watèe gohlom jeulaih ngon lôn. Mi saboh bungkôh peusan, nam boh trok. Pulsa na ureueng bank kirim paket lah. 50 ribèe mantong, 200 ribèe sampai woe paket. Ureueng nyoe woe bak kulakèe. Ureueng jih woe paket. Nyoe woe lakèe. Ngon woe lakèe han jok-jok. Nyan hai teudeungoe nyan, beutôi-beutôi barang gatoh ureueng agam beusaba jih, teuploh saba. Geucok honda mui geuputa wurung kau keudè lawét geuduek lé. Trok keudè tanyong lé ngon. Beukan balek yôh abang, meuneupie ulam. Keumanoe mantong mampu sangka, tanpa keuneuk ka karueng bak. Nyang jeuet ureueng inong jeuet lagèe nyan. Pakon Rasulullah beutah di rumoh, karena ureueng nyoe beutah. Nah, keluarga Nabi, nah, maunya Nabi jangan ke mana-mana. Tapi karena tugas kenabian, nggak bisa dilarang. Watèe Nabi ka geujak, maunya cepat pulang. Nyan dum damé ngiring Nabi. Ha, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berbahagia. Ya, ya Nabi peugah. Bèk neupiké haba rekayasa lôn tuan teuh. Toh ma ureueng inong nyang gèt, Teungku Istri? Ha, ureueng inong nyang gèt, khairun nisa allati idza nazarta ilaiha saratka. Ureueng inong nyang gèt adalah ureueng inong watèe taeu até inong gata, teunang até gata. Nyan nyang gèt cuba. Nyoe deungoe bagot, ureueng-ureueng aneuk-aneuk muda nyang gohlom meunikah dua meutuah. Nyang mita-mita dara barô, geupeugah lé Nabi, nyoe kon Teungku Istri peugah. Ureueng inong nyang gèt, ureueng inong 'oh taeu até inong geutanyoe seunang até. Le masalah dalam ulèe teuh meubeban, tapi sang-sang lagèe kureueng masalah 'oh taeu até ureueng inong nyan. Watèe tanyoe teungoh susah, susah nyan item bagi ngon jih. Peue cut bang neupeugah bak lôn lah, lôn nyoe ureueng inong droeneuh. Jeuet neucurhat bak lôn, meunyo hana neucurhat bak lôn malèe lôn, berarti droe hana neupeucaya keu lôn. Nyan ureueng inong. Ladôm ureueng inong, nyang mangat-mangat mantong tapeugah bak gobnyan, nyoe dek ureueng inong na meurumpok raseuki, nyoe meu-8 juta. Droeneuh cit hayeue that bak gobnyan mita pèng. Hana salah alamat lôn piléh droeneuh. Cit droeneuh uroe malam nyang kupiké, sabab pèng kupiké. Watèe peugah model laén, laén lom. Ah, dek, hana can kali nyoe. Pakon? Barô aku bloe capli kon yum 60 sikilo, man ipeugah awak nyoe, awak nyoe kai ku 90 lagoe capli. Peugah amphon laén lagoe 70, lam sikilo na 10 tanyoe laba, man. Pane na keu 45 payah kubloe. Pakai jak meunan, meujampung capli daerah laén tu. Pane na mé bagian meukat dan juga ngeut, ngeut ikot. Bagian pabeh pèng lôn jeuet droeneuh carông. Hana lam sejarah nyan droeneuh carông. Ikeue aneuk ikeue ngeut udeb. Nah, hana balek honda pasal. Nyam modal inong. Nyam keuneuk teubiet hana honda. Han udeb honda, tanyoe udeb. Tapeugah honda jak, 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 jak keudè jak. Makin hai jak honda, makin tatulak. Mangkahai dah bungong, dek keudroe jih, jih. Nyan dum watèe meubahagia. Bèk lagèe-lagèe nyan. Sabab meunoe han tamong syeuruga ureueng inong. Terutama bèk uteuk lôn karena sayang keu ureueng inong. Man peugah brat that keu ureueng inong, keu si peubenci mubalek keu ureueng inong. Ha, mungkin. Mak mubalek inong si. Mak lôn inong bu. Benci keu ureueng inong, ma mungkin benci keu mak boleh mungkin. Ureueng inong lôn inong, lôn na mungkin ngon ureueng agam. Lôn benci keu ureueng inong, benci keu ureueng inong enggak mungkin juga. Karena memang sayang keu ureueng inong, keuneuk peugah lé Nabi, le that ureueng inong lam neuraka. Mudah-mudahan ibu-ibu lôn mandum, ibu inoe gampông nyoe dan gampông laén, termasuk keluarga lôn, beujeuet keu asoe syeuruga nyang tabi deungoe. Ya, meunan umi nyang berbahagia, jaga beugét. Ya, ureueng inong nyang gét, ureueng inong nyang teuwoe lakoe, seunang até. Wa iza amartaha ata'atka, manakala tapeurintah keu inong gata, inong taat, inong gata taat keu gata, nyan inong gét. Nyan inong gét nyang geupeugah lé Nabi tu. Hana menyeleweng, hana membantah suami, hana meukeue meunoe meulikot meudeh, peue nyang peugah lé suami geupatéh, geunilai suami kon bak beulanja, tapi akhlak, tanggong jaweueb, 'oh watèe na péng, na péng, alhamdulillah, hana péng, hanjeuet keu masalah. Dek, hana beulanja uroe nyoe, hana raseuki, hana bang, hana geubi sabe lé Allah. 'Oh geubi tasyukur, 'oh hana tasaba. Watèe hana tapajoh ata awai nyang ka lheueh neumita beureuseukot, na lôn kubah-kubah lé lôn, na lôn simpan lé lôn. Itulah istri yang baik. Nyan meunan. Ha? Taeu Khadijah tiep-tiep uroe geujok beulanja keu Rasulullah untuk perjuangan. Sampai-sampai Nabi malée, Nabi geutanyong malée. Malée lôn, keu soe malée, ya Rasulullah, ya Nabi Allah, keu droeneuh hai Khadijah. Geupike lé Khadijah phon sakét. Peue, Muhammad, suami lôn, peue sakét neuh? Hana. Pakon leumoh meunan? Pakon tahe-tahe meunan bak neuduek? Lagèe hana seumangat lagoe suami lôn. Nyoe watèe cerita Maulid nyang tadeungoe dari Nabi. Karena tanyoe, bak geutanyoe hanjeuet contoh. Bèk na cok contoh manusia biasa, geucok contoh idéh lé Allah Subhanahu wa Taala. Manusia biasa le that keukurangan, cit le kureueng, le hana paih ngon paih. Umpamanya, bèk tapeugah nyoe jih. Oh, gèt uroe nyoe, hana paih uroe déh. Gèt uroe nyoe, irot uroe déh. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nunggu tidak ada kecupaan karena maksum beliau. Terpelihara daripada dosa, harôh buet nyang kon-kon walau manyak kon. Gohlom jeuet keu Nabi ka geujaga lé Allah Subhanahu wa Taala. Nyang meunan mi. Ha, nyoe kon tapeuhina droe keudroe. Memang nyoe meunan. Nyan pengakuan secara jujur. Di Nabi contoh, itanyoe kon tanyoe contoh. Tapi contoh keu aneuk. Tanyoe hanjeuet keu contoh. Karena nyang jeuet keu contoh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ha, peugah haba jeuet keu contoh, peubuet jeuet keu contoh, mandum-mandum sebagai pemimpin rumah tangga jadi contoh, sebagai ayah jadi contoh, sebagai panglima perang jeuet keu contoh, sebagai panglima perang ukeue kayém taikeue dalam perang. Payah geusurot lé sahabat, "Ya Rasulullah, bèk ukeue droeneuh, ya Rasulullah. Droeneuh panglima perang, meunyoe habéh droeneuh Rasulullah kamoe nyoe keundo seumangat mandum. Neumundur bah kamoe," ukeue lé sahabat. Peue geujaweueb lé Nabi? "Bèk meunan. Meunyoe sidroe panglima ka leupah geudong ukeue, ka geudong ukeue, nyan pantang mundur. Bak watèe na tamundur, ikalon lé musoh, meutamah geuransang musoh, meutamah moral prajurit droe teuh, keundo geuék seumangat gob, lôn bah inoe." Nyan contoh lé meubahgia. Watèe usai prang, kon geujak bri rasa droe geuh, padum pat na keunong aneuk panah, pat-pat nyang na rôh darah. Bukan. Lagèe nyan usai prang, Nabi geujak aju geujak kalon lam tumpôk-tumpôk manyèt. Soe-soe nyang ka syahid woe bak Allah Subhanahu wa Taala, geusantuni, geulayani, geujak trok rumoh geujak hibur ureueng inong nyang tinggai. Makajih ureueng Nabi sampai geududoe geumeukawen ngon ureueng inong nyan. Pakon? Karena aneuk nyoe hana lé yah. Aneuk nyoe hana lé yah, hana pat meungadu. Ka geumeuklik-klik, pat ka inong tinggai inong janda, pat aneuk dum ka yatim. Maka Nabi Muhammad dibenarkan meukawen, dibenarkan oleh Allah Subhanahu wa Taala sampai sekian banyak, bahkan lebih, sampai geubri kekuatan lé Allah Taala lahé batin keu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk menikahi perempuan-perempuan yang memang boleh dalam agama. Rata-rata janda. Maka difitnah lé kaum kafir, lé kaum orientalis. Bèk rôh geutanyoe, sabab uroe nyoe ceramah awaknyan mendunia cit karena lewat dunia maya. Aneuk tanyoe pih baca, droe pih baca. Dituding, dituduh Nabi Muhammad dipeugah ureueng galak that keu ureueng inong. Meunyoe kon galak that keu ureueng inong, pakon ramé that ureueng inong. Iya hana teupeue, nyang gèt hana peugah. Nyang brôk-brôk meutai peugah. Padahai Nabi geumeunikah deungon. Meunyoe Nabi doyan perempuan. Meunyoe Nabi geutanyoe tukang kawen galak that keu ureueng inong, meugeumeukawen keu gadis mandum. Sabab gadis mandum, meunyoe geumeukawen gadis, mandum item. Sabab derajat mulia, ureueng lagak, ganteng, keturunan gèt, dari keluarga baik-baik. Man pakon di antara sederetan ureueng inong Nabi, cit Khadijah, oh, cit Aisyah tok sidroe nyang perawan. Artinya nyang gadis belum pernah menikah. Laén mandum janda, laén ka na aneuk miet ramé-ramé geumeukawen lé Nabi. Karena pakon? Supaya terhibur ibunya dan terhibur anak-anaknya, oh na prang lam ukeue, ureueng item nyang muprang. Ya, item muprang, hai. Kajak aju jak muprang, adak janda inong teuh na ureueng kawen. Adak yatim aneuk teuh na soe kheun yah, maka ureueng geujak lam prang. Nyan sagai mi, malah na ureueng inong nyang han geutem kawen ngon Nabi. Ureueng ka tuha. Han geutem pakon, walaupun dudoe jadeh, malèe. Bèk ya Rasulullah. Pakon? Malèe lôn, hana pantas. Lôn ka tuha. Kureueng lagak dibanding awak laén. Ramé aneuk miet, sayang droeneuh. Hana peue bèk, ilôn sayang keu aneuk nyoe. Nyan tanda. Jadi hana beutôi tuduhan kaum orientalis, hana beutôi tuduhan Yahudi-Yahudi kafé-kafé terhadap Nabi geutanyoe nyang mulia, derajat droeneuh nyang mulia that-that bak Allah Subhanahu wa Taala. Nyang keulhèe inong nyang gèt geubri lé Nabi, "Wa idza ghibta anha hafizatka fi nafsiha wa malika." Ureueng inong nyang gèt nyang keulhèe adalah ureueng inong nyang watèe gata jiôh daripada inong gata, hana tanyoe i rumoh, ureueng inong i rumoh, atau sebaliknya, hana meusapa pokok jih. Nyang i blang sidroe, i gampông sidroe, i kota sidroe, i rumoh sidroe, meunan-meunan lah. Gaib, hana ngiring. Inong nyang gèt, dia tetap menjaga kehormatan dirinya. Geujaga droe. Ipakat jak lé gob keudéh keunoe hana jak. Kak, tajak pulan saja, peubuet. Tatuka beudak lôn. Roh salah bloe beudak. Hana ku, rupanya black ituléh. Trok u rumoh baca, mampu black, beudak itam. Nyang beudak itam nyang kayém taboh, itam lah. Ya tuka keudéh. Hanjeuet lôn jak, pakon? Hana cok bang i rumoh. Mangka meuhana nyan keu mangat tajak. Keu lé ureueng inong nyang saboh teuk nyan, leupah ileumèe teumeuhom. Meuhana, ilôn meuhana gobnyan, beupaih ku kujak ureueng galak. Ita nyoe dak meukawen ka dak theun-theun droe, ka lagèe deuk keunong taron. Aku peunoh ileumèe syaitan lagèe. Oh, hana peue-peue ka, lakèe meu'ah, lôn hanjeuet lôn jak, neupakat ureueng laén mantong. Meuseu neulakèe Honda siat, lôn bi, meunyo lôn hanjeuet lôn jak. Sabab hana izin bak suami lôn. Bunoe pih hana lôn peugah, lôn keuneuk jak u pulan. Bak lôn teuh lôn jak u pulan, lakèe izin. Meunan di ka ureueng syik lôn. Keu lé ureueng inong nyoe nyang keudroe malèe cit ureueng inong nyan. Gaya hana soe didik nyan. Lôn geudidik lé mak lôn, watèe ka geupeunikah, nyoe aneuk ngon barô, barô sakon ngon doa keu rumoh. Ha, nyoe ngon barô. Ikah kana mak lom, mak linto, mak gata aneuk geupeurunoe. Ha, meunyo ngon lôn ka biasa bergaul. Ha, beukhadam gata keu mak, kana mak linto, mak gata aneuk. Lheueh beuseumatéh keu lakoe aneuk meunyo peureulèe bahagia. Ha, mak meunan geupeurunoe lé gurèe bak beuet. Nyan ipeugah lé inong meunoe. Aku lakèe meu'ah kak, bèk beungèh-beungèh ni jak hanjeuet lôn jak. Meuhana kajak beungèh lôn. Ha, meungon lé kah. Hana peue-peue kak, neumeungon ngon awak laén, lôn pih kumeungon ngon awak laén. Ya, berarti ngon sadum cit. Hana meungon teuh, teuh, kata pecah ngon laén, lagèe pecah ngon laén, sadum cit. Hanjeuet jak, teutap hanjeuet jak. Beuhayeu that jih ureueng nyoe, nyoe lakèe meu'ah. Donya ka meudalèh nyoe. Oh, hebat kali lah laki-laki. Hebat that ureueng agam tu lagèe, bèk neukheun meunan nyang lakoe nyoe. Bèk neukheun meunan, memang ureueng agam lam rumoh tangga, bos lam rumoh tangga. Ar-rajul ra'in fi ahlihi wa mas'ulun an ra'iyati. Hadis Nabi. Ureueng agam nyan pemimpin dalam rumah tangganya. Ureueng dudoe lakèe tanggong jaweueb lé Allah Subhanahu wa Taala, bèk niat peunafi katanya. Dan bèk tapeuhina keu ureueng agam meutuah nyan. Ma ureueng agam lôn teungku derajat ngon lôn manyang lôn putra derajat droe ka manyang that. Ilôn kujak sikula teungku Yusri, ilôn S3. Mé gobnyan 1S. Pu S gobnyan SD. Ilôn ka S3, beu S7 jih droeneuh nyang lakoe nyoe. Hana jeuet meutuka nyan. Bèk gara-gara nyoe lôn kon panyang sikula, lôn panyang pendidikan pengetahuan. Nyoe lam rumoh tangga, lôn meutuha, droeneuh buah beuh. Nyan hanjeuet, oh, ureueng agam, walaupun gobnyan mental lagèe agar-agar powder, hanjeuet, oh. Bèk kureueng darah malam nyoe. Lôn bos beuh. Man syarat jih mangat wibawa kiban, nyang peunoh ureueng agam yôh. Nyoe hana peue ureueng agam na deungoe. Ureueng inong tu peugah. Ureueng agam supaya tetap na maruah, na wibawa lam rumoh tangga, bèk peubuet dosa keu ureueng inong. Mai luwa nyan jeuet, hanjeuet jih, terutama keu ureueng inong. Jaga maruah, Bèk tutoe beunteuk keu ureueng inong. Hana yum teuh. Hana patéh neutés, haba mayang. Si neutoh geunteuk tiga, hana sie teubiet keudroe. Sengaja neutoh keu ureueng inong. Boh meutuah lé balah. Losa kai balah, teuh na geunteuk jih. Turak, ibu tu. Hana ada gata keu lôn tatoh geunteuk. Hai, inan lôn meurunoe. Barô watèe neutôh geunteuk rhom jakoe-jakoe karab meuninggai bak dapu. Geunteuk droeneuh, neumulai. Ya, ya, nyan kon mayang tantang kan, itu dicerna meunyoe kon. Cit neutôh. Oleh nyan lom ureueng agam bak ureueng inong. Bèk kayém lakèe péng bak ureueng inong, hana yum droeneuh. Ma ureueng inong lôn le péng keu istri, bèk harab péng ureueng inong, hareukat. Makna yum. Ikheun aneuk, "Ayah, topeng." Teumpat neuk. Meulakèe bak mak, bèk, nyan tamak, oh, boleh talakèe, nyan bak ayah na péng. Walaupun lé tajok hana lé tanyoe. Cok, ikheun bak mak, "Mak, yah na péng." Kheun lé mak, "Ayah kah neuk ureueng tanggong jaweueb. Hana geuharab péng mak, walaupun mak na gaji, dan peugah bak kah neuk mangat katu'oh. Bèk kapeureundah yah keuneuk." Beuh. Nyoe mak baroesa lulus P3K boh yah keuh. Meunjak sikula jameun nyoe meutuah, geupula capli yah kah, geujok péng keu mak. Dang peugah rahsia lom bak kah jeuet neuk, rahsia yah buka bak kah, kah hana kabuka aib yah keu bak gob. Uroe jih gohlom kawen ngon yah kah. Meukamoe meuturi-turi. Mana peugah meunyoe mungken kawen dua. Gohlom kawen ka geujok péng kujak kuliah lé yah kah nyoe. Nyang geujok kutép lé yah kah. Gèt that ka yah kah. Ma uroe nyoe aneuk lôn ka na gaji, yah kah na gaji. Kon kubalah jasa yah kah. Tapi han kupeureundah martabat yah kah ngon tuan. Nyan ureueng inong inoe meunan beutingat. Ha? Luweue beukah han teumé cok linto. Ureueng inong empat kacok péng, ka bayeue péng jak kuliah. Bèk watèe ka na gaji nyang ka tunyok-tunyok jaroe ie ateueh ureueng agam. Peue na ka tarek that hareukat. Rukok kèe bloe. Nyan bèk teubiet su keu linto. Bèk sampai keu linto, dak kutupat SK na malam nyoe kuteuk. Ladôm ka kreueh bangkeue sabab ka na péng. Bèk peuhina ureueng lakoe lôn, lôn peugah keu nyan kan sabab lôn ureueng agam mi, lakèe meu'ah. Asoe nuraka singoh keuneuk patai lôn. Meunyo hana peue-peue teuh lawan peurintah suami. Wa iza amartaha ata'atka. Nyoe ureueng inong nyang gèt, gaéb hana linto i rumoh, meutamah yö geuh. Nyoe harôh hati-hati that. Pakon meunan linto hana i rumoh. Takot fitnah lé gob tu. Geujak u rumoh laén mantong payah lakèe idin. Bang, idin tak beuh? Hom jak dek. Meujak bak rumoh nyak awa di beuladeh rumoh nyan, duek-duek. Peue na masalah? Masalah gampông cit, bang. Masalah PKK. Oh, hana peue, jak aju. Idin suami. Maladôm inong hana muphom, agoe linto. Gaya rumoh cit. Linto inong, geujeungeuk meunan. Peugah-peugah, "Hai, ka geu-eu keunoe, ka tamong dalam." Teuma namiet, "Mak kau, a geujak meunoe yah, hau, iji." Keudroe jeungeuk lom. "Peue kuwoe?" Nyan keudroe. Na adab inan. Peuet boh rumoh leueng geuklik. "Peue kuwoe? Na peureulèe keu lôn?" Linto gasék cah. "Bèk kawoe, ka dom inan. Hana peureulèe keu kah." Lôn tanyong sikrek. Na gèt kan? Hana gèt. Ibu-ibu lôn meutuah dan aneuk-aneuk lôn, dara-dara dan ban-ban meurumoh tangga. Bèk meunan. Bèk meunan. Woe aju. Bahkan teutawoe kana meunoe tajak duek na hana talakèe hana gèt nyan. Keu lakèe meu'ah, lakèe meu'ah bang, itu duek-duek dak meunoe masalah gampông cit. Masalah pengajian kamoe-kamoe ibu-ibu. Oh, nah, merasa tanyoe. Merasa tanyoe bahwa tanyoe ada pengatur dalam rumah tangga. Bèk ada lakau. Meugeusé nilai nyang beutôi-beutôi lôn. Meugeusé. Kiban meugeusé? Dum meugeusé nilai bak lakoe hana paih. Awai paih that. Uroe jih yö gohlom sah, gohlom haleue. Likot honda meutepek lagèe keunong lem cak kameng. Nyang gohlom sah, nyang baru Tunangan na mé silop pasang. Jilbab siôn, skincare dua boh ploh. Meunan labang. Eh, cuba beh aja depan angén. Keunoe keuman. Ha? Trok keudè, jak-jak lah. Tantang linto barô, dara barô lah. Rak mi gob ipeuduek bak trai keudè, biasa nyan. Jareueng taeu rak mi, mi muka mi lam keudè, cibaki limong tu. Meuking ngon cewek. Fak meuking. Keunong ngon sagoe rak. Meunyoe sagoe rak keunong, paih inoe bak seungke. Oh ma, lagèe kontak listrik. Pakat keunong rak gobnyan nyan. Hei, nyan lé. Keu muka mi hana aturan. Pakat mana? Pun dua rak inoe. Eh, na seungke keunong. Malakée maaf bang, mati ramé ka ilôn ka 5 thôn ngon ka hana tom keunong seungke. Oh, lôn that haba droeneuh. Kon lakée meu'ah. Nyan keuneuk peugah pergeseran nilai. Nyan ka gohlom jeuet keu ureueng inong, ka gohlom sah. Ka lheueh meukawen, ka lheueh boh aneuk. Jak tu keudè pajoh, jak pajoh mi kocok lah. Bak geujak. Treueng meusipak piampoh gob ikeue keudè. Lé seumampoh nyang buah keudè, rhom meunui peuduek. Pam meusipak. Kudeh pupom. Rhot ada glah, waboh ka glah. Peue buta kan? Keu lé ureueng keudè, ureueng keudè, keudè, jih keudè. Aneuk ka lhèe boh. Pak buruk mata leh. Peue barô mata. Teungoh, untuk kujak lôn keudè, beuawai lagèe teuh. Inong ngon, ikeue keup ukheun ngon. Lôn tanyong bak ureueng inong, na weueh até inong. Weueh. Tak boleh kasar. Nyan pergeseran nilai. Tapi Nabi tidak demikian. Hana. Khadijah juga tidak demikian. Sehingga Khadijah sayang that-that keu Nabi. Nabi sayang that-that keu Khadijah. Hana lé ka geuwoe bak Allah mantong tersebut nama Khadijah. Asai teuingat Khadijah mi, geubloe kaméng, geusie kaméng, geukhauri, geuniek Khadijah. Na pernah sigoe ulée kaméng geuyue ajok lé Rasulullah keu sidroe ureueng inong tuha. Ureueng inong tuha nyan rupanya ngon Khadijah jameun. Geutanyong lé sahabat, "Ya Rasulullah, keu soe ma ureueng inong tuha nyan nyang ajok ulée kaméng? Peue hubungan droeneuh, ya Rasulullah, ngon ureueng inong tuha nyan?" "Nyan hubungan peurumoh lôn jameun. Khadijah peurumoh lôn rakan that ngon ibu nyan. Ilôn teuingat lôn ngon Khadijah, maka lôn meuseudeukah keu ibu nyan." Nyang meunan berbuat baik. Nyang meunan ureueng inong nyang jroh bak Allah Subhanahu Wa Taala, ridha lakoe. Maka sebaliknya, apabila sidroe ureueng agam sabar terhadap cerewetnya seorang istri, deungoe ureueng agam. Apabila sidroe ureueng agam sabar terhadap cerewetnya seorang istri, maka ureueng agam nyoe geutamah pahala lé Allah dan insya Allah akan leubeh mudah tamong syurga. Kenapa kan? Karena ureueng inong nyang lam rumoh tangga nyang meunan cerewet dan sebagainya, nyan adalah urusan geutanyoe. Karena lam rumoh tangga nyan geutanyoe pimpinan. Atur, ajarkan mereka. Berikan kemuliaan, berikan pemahaman, peurunoe agama. Hanjeuet, ya jok bak gurèe. Wakon aneuk mantong, dan ureueng inong jeuet ya jok. Maka sidroe ureueng inong lakèe idin bak lakoe, "Cok bang, neupeu idin lôn lôn beuet uroe pulan di meunasah na majlis taklim." Izinkan mereka. Oh, mé lôn han kubri beuet deungon jampu-jampu ngon gob pulan, pulan nyoe jih itu. Meunyoe khawatir fitnah, jeuet tham, tapi peubuet keudroe. Meunyoe droe han jeuet tapeubeuet, Tuhan hana ituri, maksudnya lewat agama, hana itu'oh ilmu tauhid, ha? Ibadah taitu'oh, fikah tamuphom dan sebagainya, hukum-hukum agama hana muphom, nyan payah izin, beizin jak meurunoe bak gob. Meunyoe hana izin meurunoe bak gob, gurèe laén peurunoe, jeuet cit peurunoe keudroe. Meunyoe droe han jeuet, payah beizin. Dan lôn yakin, hana ureueng agam nyang tham ureueng inong keu jak beuet, ndak ada. Nyang teukeudi na, nyang meunan. Ka. Prinsip meutuah ayah berbahagia. Kemudian, ureueng inong nyang jroh bunoe, kon hanya jroh. Maksud jroh, kon karena kaya. Kon karena kaya. Khadijah kaya dan jroh akhlak. Ureueng agam nyang jroh kon bukan karena ganteng, karena karakternya mulia, akhlak geuh. Péng nit itôb lé akhlak nyang gét. Ingat ureueng inong, hana gasa geutanyoe. Péng ureueng agam biasa jih gasa, ka meulewat that ureueng inong hana deungoe bèk poh-poh neugoe. Lam rumoh tangga ureueng agam bèk kuat sumpok, ureueng inong bèk lakèe-lakèe poh. Lôn ulang sigoe teuk, ureueng agam bèk kuat sumpok, ureueng inong bèk lakèe-lakèe poh. Ureueng agam nyang hana wibawa, ilang gih lé ureueng inong hana pat tham, gadôh wibawa geuh buka bunoe. Peue lom nyang jalan mé hana bèk glah. Nyan cukup bahaya lom. Ban dah keuneuk peugah, iwoe meugreb-greb, ijak ngon. Neukeujot deuh. Neuhak kawoe. Bang woe, bang beugöt man. Ngon soe kajak, ho kajak, pat kaduek, ngon soe kajak ié. Peue ié kajak. Nyoe ka lheueh jaweueb jih keu geutanyoe. Peue peuriksa that lé, lagèe ka tarék di hareukat, nyang sikrek kalimat. Taiem ka duduek lé. Karena watèe jak bunoe na keubar kot bongkoh. Maka jeuet peugah beuna hareukat ureueng agam, bèk gadôh wibawa. Nyoe mé kajak-jak lom lah, nyoe kajak lom lagèe-lagèe nyan. Lagèe ureueng hana po. Nyoe po. Nyoe lakoe keuh. Nyoe hak kawoe. Ha? Enggak. Kalau ureueng, ha, po, ha. Ha. Ijok lam muka watèe. Si po, si. Keumeue sigoe ureueng agam. Nanti jeuet po. Mampu takot? Kami nyang takot po ju. Nyoe keu masa, nyoe keu masa apa? Udiri saboh gampông. Peugah meunoe hana na keuleumahan. Peue diri? Lhèe manyam teuk lom lah. Talo dia nunggu. Talo, bunoe beutôi lôn talo. Maka mas kawin itu, mahar adalah marwah seorang laki-laki. Nabi geutanyoe memang gasien nunggu. Jeulamé hana mutang. Hana mutang jeulamé. Kontan. Khadijah. Khadijah ureueng kaya. Hana geupih hina Nabi. Nyang keujeuet meunoe. Nabi gasien, Khadijah kaya. Hana rhot martabat Khadijah kaya karena Nabi gasien. Ndak ada. Nyang kiban cara cit cuma. Hana rhot martabat Khadijah ureueng kaya karena Nabi gasien. Ndak ada. Karena sép geumé jeulamé. Dah hana mutang. Pakon teuma Nabi galak that, pakon Khadijah galak that keu Nabi, ada sesuatu yang tidak dimiliki lelaki lain, na bak Rasulullah. Peue? Akhlak yang mulia. Ndak ada yang lain. Suka memaafkan orang lain. Galak geutanyoe, galak memaafkan orang lain. Memberikan sesuatu padahai mengalahkan diri sendiri. Keudroe geutan, geugok geujok. Nyan nyang akhlak. Kita yuk kai meunoe kalimat, "Bang, na péng 50, péng cit 50, lakèe kah, kubi kah, bangai that lôn." Hareukat lah. Ka saboh. Tapi pernah Nabi jok hadiah lé gob. Peuduek di meuseujid ikeue peuduek, saboh tumpok, saboh tumpok, lhèe boh tumpok, meunan-meunan lah. Ha. Hana po hadiah, hadiah, bèk tuwoe. "Assalamualaikum ya Rasulullah." "Waalaikumsalam." "Na makanan?" "Nyoe." Ata gob bi hadiah keu ulôn. Engkeuh ruti nyan, kurma-kurma nyan. Meunyo mungken ya Rasulullah, neubi keu lôn bèk ôk, bèk neutem bi aneuk miet lôn deuk i rumoh. Nyan jeuet deungoe sagai peurintah nyan Nabi Muhammad. Geuwoe aju, macok, dapur. Woe aju apak, sira goe meurumpok ngon, kadang lé. Pane, pane. Ata meuseujid, ata geujok lé Rasulullah. Hah? Mantong, mantong. Bagah saja, abée cok wali. Dia punya bantuan pun datang. Ureueng meunyo deungoe masalah bantuan, lam teungeut jaga. Nyang peugah masalah bantuan, hana jeulaih geudeungoe. Wan maté deungoe, ka beres. Ni siteh ni sigoe meusti buka pengumuman bantuan ke bak ureueng hana gagap tu. Oh, be pengen gua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mana pengisi peugah di rumah bantuan nyang ciplin ni. Meunyo habéh beureuk neusok lom. Jadi abah gabah, abah gabah, abah, abah, habéh bantuan. Tapi meunyo azan walaupun jeulaih that, itu ya. Nai bang kah? Kui bang lé dan ka bunoe kali seumayang-seumayang lé. Hana deuh deungoe roh. Hana deuh deungoe. Hana jeulaih, ibang ubeuet that mic gampông nyoe. Kon ubeuet mic, mic droe rayeuk kan beuraba. Ha. Pulang tuboh, tuboh ramé ureueng di deungoe. Cit deungoe apa? Peue ubeuet su seumayang tuboh, azan tuboh. Allahu peubuet su. Beulayeue. Droen teuma jaga. Ya kan? Neuji deungoe teuseubot, na ubena su. Ureueng teungeut 50%, jaga 50. Pane nyang ubena su? Kebet kau beulom. Nyang jaga 10%, hana deuh. Pura-pura neudeungoe. Meugreb peue salah meuteungeut teutan. Biraya sumi, beureutéh sumi. Nyang sinoe azan ujong leubat, dah deungoe. Hayya 'alas shalah. Soe peugah ubit? Ramé cit ureueng deuh. Dah meudeuh ka trok. Bak uwa kaméng ya. Sila kaméng, bos tanyoe keudeh he keuneuk jak ko. Dak meutateupeue bahasa kaméng seupôt nyan takoh reukui. Bos tanyoe lagèe hana geuturi kah? Bos tanyoe kan sigitu tanyoe, sigitu tahun tanyoe. Ya. Padahai mi, di azan bunoe, ie riyeuk ya. Deungoe suara azan, dia agak pelan. Ticém-ticém lam glé teungoh ipo, seungab. Aman deungoe azan, membesarkan asma Allah, eh? Ombak lautan berpamit undur, nelayan bergegas menuju tepi, bertakbir bertahmid serta bersyukur, memohon ampun pada Ilahi. Kupantang lepas samudra luas, betapa besar kudratnya Tuhan. Tunaikanlah amalmu dengan ikhlas, semoga kelak beroleh balasan. Hadirin yang berbahagia, buka. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya Rasulullah, aneuk miet lôn deuk ka lom. Neubi beu bantuan keu lôn. Cok, dapur. Saboh bagi teuk tinggai. Nyang teupeugah babeh, ya, mangat moho. Saboh teuk. Geuwoe lom meurumpok ngon laén lom. Pane woe bang? Woe meuseujid. Nyang peue lé? Ruti, kurma, pane? Ata geubri lé Rasulullah. Mantong na, bubagaih kaya. Meunyo teulat, bagaih gob. Jak aju, memang na saboh teuk. Geujok aju, ka habéh, hana sapeue na lé. Trok ureueng keupeuet, nyang keunan masalah. Sabab hana lé. Assalamualaikum ya Rasulullah. Waalaikumsalam. Na makanan beu ya Rasulullah, ruti-ruti atawa kurma-kurma neupuwoe keu aneuk miet. Hana sapeue na, ka padub uroe ka deuh. Hana lé meutuwah, teulat droeneuh. Meunoe kon na ata gob jok, ka lôn jok lom keu hamba Allah. Hana lé dikeue lôn, dak meunan lôn bi. Pakri cit aneuk lôn ya Rasulullah. Ilawan tanyong meunan bak Nabi. Aneuk nyang tanyong bak gob. Nyan cit neukira, ya si tanyong meusé aneuk gobnyan, aneuk paih, aneuk deuk, ya peugah bak droen, ya si. Kak, neubi kak péng keu lôn 100 ribèe. Hana péng. Ilôn meunoe kan 100 ribèe kai kubah péng lé yah aneuk miet. Nyang biasa lôn beulanja ka habéh. Man neubi keu lôn udeh 100 ribèe. Oh bèk, ilôn peue pajoh. Man neubi 50. Ah, mangat that droeneuh. Ah, meudroe ban sép, abi keu droeneuh. Mangkiban cit aneuk lôn. Aneuk droeneuh nyang tanyong bak lôn. Aneuk lôn nyang tanyong bak droeneuh. Watèe neumaneuek nan peugah bak lôn. Ya, bahasa dia. Pun na geukheun meunan lé Nabi. Kiban cit aneuk lôn ya Rasulullah, han jeuet geuingat. Kiban cit aneuk lôn ya Rasulullah. Oh, meunoe. Neujak aju bak keudè pulan. Neujak aju bak keudè pulan, neubloe barang, neubloe ruti, peue nyang neuanggap oleh rumoh tangga. Mangkiban ya Rasulullah, neuyue tuléh nan, ateueh nan lôn, lôn bayeue insya Allah. Muhammad bin Abdullah. Ya, saya yang bayar. Nyang keu meunan akai Nabi. Meunyoe bi kana, mungkin agak gampang, Ibu. Droeneuh meusti lakèe gob. Na, biasa neujok lah. Neubi u saboh, u na dua boh, bocok droe saboh. Kak, neubi pinjam catok siat. Karena roh nan pakai bocok. Nyoe hana keudroe. Lheueh jok hana keudroe. Inilah mengalahkan diri sendiri. Inilah akhlak yang mulia. Hana mudah nyoe. Peugah mudah. Deungoe pih cukup mudah. Bubuet. Tilhoi go. Ha? Jadi nyan meunan ku. Ureuëng nyoe keudak jeuet keu dakwah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lagak that-that akai Rasulullah. Geuyue mutang, geuyue tuléh ateueh nan nyan. Nyang meunan mi ka. Yang terakhir, doa Nabi Daud yang terakhir. Doa Nabi Daud yang terakhir. Tetangga. Neubi keu lôn tetangga nyang gét. Bék neubi keu lôn tetangga, ya Allah, nyang brok lôn jak peugah meusaboh nyan, gét lôn isong. Nyan gét tetangga gét. Nyang beutôi keuban cit, tasom brok ngon, tasom aéb ngon, tatôb aurat tetangga, mangat geutôb aurat geutanyoe lé Allah. Bék galak that malée gob. Bék watée ka malée gob tanyoe seunang. Cok, cok. Peue tacok mijok that? Seunang that meunyoe ureuëng laén susah. Susah geuh meunyoe ureuëng laén seunang. Hana geuakai. Ya, jadi Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala, nyang geupeugah bunoe bahwa Jibril geutreun geucabut rasa cinta kasih sayang lam hati daripada makhluk Allah Subhanahu wa Taala. Kita berdoa dengan baik bak geutanyoe, bék lé geucabut keberkatan lé Allah, bék lé geucabut rasa kasih sayang sesama geutanyoe lé Allah Subhanahu wa Taala, dan bék geucabut kepada geutanyoe iman. Sabab na cit geupeugah lé Jibril, "Arfa'ul iman." Geucabut iman. Watée iman ka geucabut, nyoe hana lheueh lé sapeue, sapeue tan yo tanyoe. Nyang peugah gobnyan bék nuraka, pat nuraka, pat nuraka. Na teuma eu kah? Jipulok. Nyan ka geucabut iman. Peue lom geucabut? Arfa'ul Quran. Tika akhé masa tu geucabut Quran. Mungkin ban cara geucabut Quran, peugadôh Quran rumoh-rumoh tanyoe? Hana. Quran tetap tinggai, tapi tulisan-tulisan ayat-ayat Allah semuanya hilang dan hana, terutama lé hana lam hati manusia lé, hana lé galak kepada Quran. Uroe nyoe hadirin berbahagia, Jibril sithon sigoe tetap mantong na geutreun karena nyang tugaih droe nyan ya. Kemudian beliau juga tugas yang lain sebagai ketua atau komandan para malaikat nyang treun watée bak malam Lailatul Qadar. Bina malaikat-malaikat nyan, treun nyan nyang bos malaikat atau ketua para malaikat. Kemudian urusan donya nyoe geupulang lé Allah Taala bak peuet droe malaikat. Jibril sebagai ketua bina malaikat nyang ketua. Kemudian malaikat Mikail nyang urusan nyan atô ujeuen, rezeki dan sebagainya. Kemudian Jibril juga atô angén. Kemudian Malik Maut atau Izrail nyang urusan nyawa geutanyoe. Israfil, orang yang membawa perintah kepada mereka semua para malaikat, geujok lé Allah. Bak Israfil geujok. Nyoe meunoe geupeubuet. Maka banmandum nyoe kendali Allah Subhanahu wa Taala teungku. Ya, geujok rezeki-rezeki nyang mudah mandum. Geuatô lé malaikat. Ya, mandum geuatô lé malaikat. Berarti payah peubuet lé malaikat teungku istri. Allah Taala peue hai geupeubuet keudroe, nyan bék keunan peureulée. Nyan tugaih geujok lé Allah. Malaikat-malaikat nyang mantong geupeugah lé Allah, kiban jih geupeugah. Geuneuk geujok tugaih. Geukalon lé Allah na taat, malaikat nyang geupeubuet lagée geuyue lé Allah, Tuhan. Malaikat-malaikat nyoe mi, "La ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun." Hana maksiat kepada Allah peue nyang peurintah. Nyang jaga ujeuen, jaga ujeuen, nyang jaga laôt, lagée jaga laôt. Nyan laôt langsung jaga, meunyoe hana geujaga, si aé darat pun meuté. Nyang ié laôt dikheun ju, "Ya Allah, neupeuidin aé darat." Bék lé, gohlom na masa. Nyang geujaga lé malaikat anjeut. Maka pasang nyang normal, pasang purnama ona. Meusé pasang biasa ona. Watée pasang purnama agak keudeh lom. Nyan hana leubeh, hana leubeh lom. Hana leubeh. Kecuali na angén ipo-po sigoe-goe deungon ié. Ya, meunan. Nyang leubeh bak nyan han. Meunyoe ka leubeh bak nyan ié lam gampông-gampông masa boh nyan trok keunoe di ié laôt, nyan ka bala. Ha, meunyoe nyang di ureuëng Watée tsunami ureuëng malaikat peue hana piket. Na jih ureuëng nyang meunan. Ban geujaga lé malaikat, na peugah, ma watèe tsunami hok jak malaikat. Peue piôh hai? Kon meunan mi. Nyoe kepentingan lebih besar geunyatakan bak malaikat lé Allah. Seungab mandum. Ya? Kiban? Nyan nyang berbahagia. Ha? Jadi kiban na malaikat nyan patô-patô geujaga keudroe. Hana ék, beuna beutôi. Nyang jaga binatang-binatang lam glé. Nyoe hana geujaga. Jeuet udép, hana jeuet. Peue ni binatang lam glé? Pakon syedara-syedara nyang lam glé jeuet udép. Padahai binatang, macam-macam binatang dalam glé, binatang buas, binatang liar. Kenapa manusia aman? Dikendali oleh Allah, ia jaga bak malaikat. Allah yang jaga keudroe, bèk beukéh yang jaga. Tapi nyan adalah tugas kepada mereka. Sedangkan mereka semuanya patuh, Ibu. Nyoe penutup apa? Nah, malaikat nyang yue rukuk sabe lé Allah. Rukuk sabe-sabe. Watèe Nabi geuék u langèt, geukalon. Kalon malaikat nyang sujud sabe-sabe, rukuk sabe-sabe, nyang zikir, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Geutanyong lé Nabi Muhammad, "Jibril, nyan pajan phôn ka geumeuratéb? Phôn geupeujeuet, pajan piôh? Watèe kiamat." Nyan tanyong lagèe nyan, nyan peue phôn ratéb? Kiamat piôh. Beureutoh meunasah laplueng. Gala-gala, "La ilaha illallah." Meuntèk Samadiyah mantong bang ka panyang ratéb yôh, ipèh aju aleue lé kon bimong pèh walai. Ladôm noe le that kai, bang ka meuri 30 goe baru. Ipèh ba, ipèh nyamok meudoh. La ilaha illallah. Kabeh. Imum tinggai tahu tu kan. Malaikat. Na malaikat mi, nyang rukuk sabe, nyang sujud sabe, nyang meuhadap arah Tuhan sabe-sabe. Hai tahadap. Itu nyang meunoe meudoa, jaroe meunan kan. Ka lheueh tapeuduek meunoe. Ladôm tunyok jaroe meunan mantong bak tasyahud nyang trép geusaleuem, nyan pih ka tuka. Tapi malaikat tidak. Patuh mandum malaikat. Tuhan peujeuet malaikat peuruboh-ruboh muka, maséng-maséng sujud syukur keu Rabbana. Titem muka sujud sabe trok kiamat, hana silap pih Allah pih meusiat. Nyang sujud tapi hana silap. Geutanyoe ban tasujud, trép biôk geubangkét daripada sujud, ijeungeuk tunggi. Panyang bacut ayat geuseumayang, insya jeuet panyang ayat. Ha? Ha? Isya jeuet panyang ayat, lam seumayang, suboh jeuet, maghrib nyan jeuet. Hana sunat meuseujid. Meuseujid isya panyang, biôh atau suboh, meunoe-meunoe tu. Sempat teupike lam até, "Peue ék na rukuk beungoh nyoe?" Teupike, biôh aja trép. Padahai malaikat jih sabe sujud sabe. Saboh muka dalam sujud neukheun laju. Maha suci, maha besar Po Tuhanku. Saboh muka meuhadab nuraka jahanam. Cilaka that soe nyang tamong u dalam nyan. Hana dawa malaikat. Geutanyoe biôh trép ka dawa. Kamoe meunoe suboh kok panyang seumayang. Peue jeuet meunan? Engkau imum beu-beu keudroe. Nyang meunan cara peugah. Panyang ayat geubaca biôh, peulom beungoh Jumat. Panyang geude ayat. Meunoe beungoh ka, ngarah hana jadeh rukuk. Ero ka rukuk subhanallah. Pakon? Bukét tuha ureueng ibu. Bukét hana rukuk-rukuk, ka hana rukuk-rukuk. Bukét geubeuet-beuet droe. Geubeuet-beuet droe gitu. Trok abah nyan bak teungku imum, teungoh suboh, geudong lé imum. Ah, teungku, kai kamai, hana peue, bah buet bak gata mantong. Oh, gata sabah, hana tabeuet, ilôn kubeuet. Nyang kiban nyang galak ureueng, "Inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar, inna syani'aka huwal abtar." Bereh, Allahu Akbar. Nyang bereh galak laén. Nah, jadi ureueng syik nyang berbahagia, bina hamba Allah, bina makhluk nyang geupeujeuet Allah Subhanahu Wa Taala nyang meunyawöng pasti maté, nyang maté na persoalan, na pertanyaan, mudah-mudahan 'oh tamaté beuglah tanyoe ngon Allah. Mulai dari alam barzakh sampai mahsyar, sampai proses mizan, sampai bak sirat, dan akhirnya beujeuet geutanyoe mandum asoe syeuruga Allah. Lieng jaroe tameudoa.